Namo den Santi. Abak den Rajo Angek, kampuang Sungai Batang, Maninjau. Amak den urang Solok. Abak den jo amak den kini lah bacarai. Kini ko abak den lah kawin jo etek den nan urang Piaman tu nah, tingga di Padang. Amak den pantang lo kalah, kawin jo anak bujang baru gadang. Hei, abak tiri den tu gata. Ndak talok den tingga di kampuang doh. Den lari ka Padang. Den kecekan ka abak den di Padang. Bak, kawinan je lah den lai jo Uda Wan cewek den nan di Payakumbuah dah. Eh, tapi abak den ndak amuah doh. Uda Wan tu alun bakarajo lai doh, janyo. Yai, malang nasib den lai. Namo den si Wan ko mah. Asa den di Tiaka Apuih Basuang. Den di Payakumbuah. Ah, kok nan awak kini ko bujang badongkang baru. Ah, kok pandidikan lai, SMA pai. Usaho mancari korojo, lai diusahoan, tapi alun juo dapek-dapek sampai kini lai. Ah, kok nyo den bacewek, iyo santiang. Tapi tiok bacewek den udi taruih jo. Kini ko ah, iyo bana kapilin-kapilin bana den jo si Santi, anak urang Solok tu nah. Ah, itu nan paliang bedo bana. Anak urang bagak nan sajadi. Rajo Angek namo apak dah. Malakaik mauik tapi danau. Adek Santi, abih subuah den bakarajo pulo. Tapi alun juo kunjuang dapek lai. Eh, iyolah, baa nan ka caro anda ko. Ah, namo Upiak ko yo, nak tahu ajo. Sisah, umua lah manjangkau 60 taun. Upiak ko urang Piaman, Piaman Laweh, kampuang Upiak bana tu. Dari ciek ajo Upiak nan dulu, mandapek anak surang, si Kamal namoe. Suami nan kini ko, gaek nyinyia, bagala WS Rajo Angek. Kawin baru sataun nan lapeh. Mukasuik kami ko nak mangawinkan si Santi jo si Kamal. Tapi ka dilansuangkan ado je masalah e. Pakaro uang japutan. Antah ka baa jadinyo isuak, alun jaleh lai doh. Ha, gala ambo Sutan Maruhun, mamak kanduang dek si Santi, sajak bujang-bujang tangguang tingga jo bako di Bukiktinggi, sampai kini lah baranak pinak jo urang Agam. Sabananyo ambo jajok satangah mati jo bakeh urang sumando ambo Sutan Rajo Angek. Karano sajak baumua 6 bulan si Santi ditinggakannyo. Kini sasudah anaknyo gadih gadang, baru inyo tahu jo anaknyo tu. Laki-laki kapunduang. Kok kapundung-kapundung malah. Iyo pun iyo. Alun bacarai susu, lai nak urang den tinggakan. Kini lah patuik pulo batumpangan. Tapi, ko lah den kayakan. Sajak uwaiknyo kawin bujang, indak sanang diam, paja dikacacauinyo juo dek apak tirihnyo, sainggo tapaso ijok ka rumah andaiknyo di Bukiktinggi. Galadi lah. Kalau nan saeloknyo, tantu iyo, dicarikan lai katumpangannyo. Tapi antah baa pulo tio, kareh bana judu paja ko. Nah, sarianu ado urang nan kuat bana datang, mek inyo alun bapadok. Lai taniat nak maambiak anjak kamanakan, mamaknyo manyangkilang. Ai ko gulung bari lah barundiang-rundiang kaciak pulo ka dipasauakan jo anak tapatan awak nan di Pariaman tun. Eh, uang japuikannyo samaha tubo. Antahlah, kumari pentang, pusing den. Pendeknyo, kumari bedo, kumari bedo, kumari bedo. Balerong, Sanggar Teater Audio mempersembahkan sebuah komedi Minang dalam aksen nagari berjudul Kumari Bedo. Bermuatan kritik sosial atas benturan nilai yang terjadi di lingkungan masyarakat kita sehari-hari. Masyarakat yang sedang meniti jembatan budaya antara tradisional dan keterbukaan. Namanya saja baciloteh dan bakucindan, tentu akan banyak dijumpai bahasa pelesetan ataupun keragaman makna atas berbagai istilah lokal di persada Minangkabau yang kadang-kadang menyebabkan timbulnya kesalahpengertian. Untuk itu, kami dari keluarga besar Balerong memohon maaf yang sebesar-besarnya, sehingga mission kami akan tetap sampai di sasaran. Saudara, inilah Kumari Bedo, dikemas dalam kisah yang menarik, kocak, sinis, dan menggigit. Selamat mengikuti, saudara. Komandan, ha. Jan maangguak, sayo goyang lah saketek. Ha, manggayo. Ayo baitu. Jo. Angek. Jo. Angek. Ajo. Angek. Baa lagu Ajo ko, ko? Baa? Urang maimbau ndak biaso. Galau, eh. Mek lai, angeknyo den. Angek, angek, apo tu angek? Eh, eh, Isah. Eh, kau ko pongah. Pongah baa piak, Rajo? Pondik, ha? Ka laki basabuik gala sajo, rajo, rajo, manga tu? Ha, cubo imbau, uda baitu, kan lamak tu. Ajo tu kan samo jo uda. Iyo, nan agak mesra lah saketek. Alah. Eh, iko bajo, ajo, kok bauda bara ka rancaknyo. Kok baabang bagai atau bapapa, tu urang kini kan. Ah, atau barang manyihnyo tu tadanga. Malu lah senek ko, Jo. Baa pulo ko mau? Eh, eh, awak-awak lah gaek tu mamesra-mesra ajo ko. Ado tu ko mesra ka dia ajo tu. Heh, mesra. Woi, karengkang. Eh, karengkang, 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 kantang kuntang. Aku ajo ko, kuai. Ado. Kau itu salahnyo. Baa salah awak? Iyo, bana jo, kuai. Jan lawan jo awak lai, Jo. Ah, kami marilah duduak. Eh, sah, taragak den di kau. Hah? Ah, ento galak kau. Yo, ajo taragak. Kan urang ndak basuo-suo jo dupiak. Eh, indak taragak manga-manga. Atu manga jo tu main cecek mitun. Eh, tapi taragak nak maota-ota. Lah lamo lah awak ndak bacangkraman. Maota. Jangan usah. Atu jo. Lah. Kalau dietong-etong bana, hmm? Iyo. Lah ampia satahun awak babaua. Tapi, alun juo nampak lai tando-tando kau ka manganduang. Eh? Ha. Ayah, ko nan salah di badan awak ko. Weh, ayah lah, Jo. Dima juo kan namuah piak baranak lai ko. Eh, baa, Jo. Baa, eh. Kito kan lah pasangan gaek, Jo. Jan salah kau, saingek Nabi Ibrahim. Nah, lah baumua 90 lah iyo jo baru anaknyo Nabi Ismail. Kan macam itu kaji awak di surau, ndak? Eh, tapi kan sasudah baliau babini jo Siti Hajar. Ha. Oh, urang mudo matah wak itu baru. Jadi? Ah, maksud jo bini gaek Siti Sarah kan ndak baa doh, ndak ado baranak wak doh. Iyo, indak. Lai dapek anak, kan indak. Dek karano bini tuonyo tu mandua. Ah, itu sababnyo. Ambo nan mandua taga kecek ajo? Jo. Indak. Itu buktinyo anak ambo ado sakama jo. Ado, yang tu cando murai di bubur. Baa lah ka cando murai pulo. Eh, danga lah dulu. Kan awak mandua taga. Ayo bangih ka jo mah. Iyo, usah bangih-bangih. Ko, oh, ajo ko lah darah tinggi ko. Ha, ko tajalapak sajo. Oh, ruponyo ajo lah taragak babini mudo, rupo eh, Pak, ya? Indak, indak. Ha, memang dasar laki-laki. Alah, babaun tanah. Tapi salero e makin manjujuik. Hai, ya, ya. Ah, kami urang padusi ko lai tahu ajo. Baa. Kalau alah manopueh, ah, paratian kami kandua ajo. Owek galak wek eh. Manopueh. Yo, mangajo galak. Iko, tunggu dulu, nan manopueh ke, ah, iko? Ha? Iko pulo urang mandanga sajo iduang tampuang ko. Ah, itulah jo nak jaleh sajo. Iyo, ya, nan manopueh. Itu kecek mandoyan namonyo tu. Ah, awak ko lah kakariangan jo. Andak amuah awak baranak lai, lah tuo. Oh, macam nan tu. Nah, aratinyo lah karing talago, yo? Iyo, jo. Tu galak jo, ajo, ajo lah buek kato mah. Iyo, kok iyo lah macam nan tu ko, eh. Ka baa caro awak, ha? Iyolah, lah kadar awak ka macam nan tu, bialah. Tapi, waden kan lah taragak pulo nak mandukung-dukung paja. Kok itu tu jadi kan sabananyo. Iyo. Baa. Tahu kau, Isa? Ah. Anjuran pamarintah kini katonyo, baranak musti baduo. Ah, laki-laki, padusi samo sajo. Iko, di nan si Santi se baru nak, den. Itu kan bagi pasangan subur, Jo. Jadi? Bukan pasangan karisiak modal Rajo Angek jo si Isah ko. Cucu lah yang ka dipikirkan, Jo. Cucu. Cucu, cucu. Iyo, Jo. Oh, Isah. Kok taruih den jo Mak si Santi, mungkin lah banyak anak kami, ndak? Ya? Mak si Santi jo ndak kana, weh, pai bana ka Solok tu. Punah lah awak je, eh. Weh, senek-senek, iyo, Mak si Santi. Senek-senek Mak si Santi. Pai bana lah baliak ka jando awak nan di Solok tu. Pai lah tu, jajo, piak bana. Pantang indo nak ka baliak lah kana dek den. Tu manjilek ludah tu indak ado di Rajo Angek tu doh. Indak den ka baliak doh ka Mak si Santi, cuma kan caro urang kini kos nostalgia, namo? Weh, nostalgia itulah ndak pandai weh, cek kini kan cek jo, ah. Nostalgia. Ha. Weh, yo, ya. Kalau pantang manga disabuik-sabuik juo namo wek tu, Jo. Kok, kan ado manyabuik kok, konyo kok, weh. Kok tingga ayam. Yo, konyo kau. Waden kau samokan jo ayam, yo? Hah? Iyo, kau samokan den jo ayam, ko Isah. Eh, bangih ka kau lai beko. Indak, Jo. Hi, jan kau bangkik-bangkik kan parangai lamo den, Sah. Ha, waden ko lah kumari tabang ko diak. Ka Jawa den lah tabang. Di Lampung den lah bakukuak, di marantau lah den jalang, kaji den lah makan sinan. Ih, tanang juo lah mulia. Kalau den ka baliak ka Mak Si Santi, eh, lah ka lamo bana. Eh, kau indak, antah-antah ayah ni sabuik-sabuiknyo. Awak babaliak pulo ka Yas Kamal? Ka suruik ka jando kau nan pajudi tu, yo? Yo, bialah. Pailah, buliah disimbeknyo pulo ikua kau. Cubolah, kok indak den si jundai kan kau, kau lieklah beko. Ha. Kalau alun mamanjek dinding, kau alun bakurih, alun sanang ati den. Cubokanlah. Si jundaikanlah, Jo, si jundaikanlah. Mamak awak ko dukun gadang di Piaman, Jo. Jadi, waden baa, Isah, kalau kau babaliak pulo ka jando kau? Ka kau tinggakan sajo den tagolek surang. Ah, itu tasarah di Ajo pulo tu. Eh, indak ibo kau jo den, Isah. Hah? Awak lai. Sadiah den diak kau nyabuik-nyabuik kau ka baliak ka Medan tu. Awak ibo bana ka Ajo. Iyo, awak iyo bana cinto jo Ajo. Samo-samo cinto tu nyo, Isah. Waalaikumsalam, sia tu? Waalaikumsalam. Eh, si Santi anak den, deh. Taragak abak jo kau, Santi. Antuk, sia kau kamari, Illallah. Tu baa? Ah, indak babi malu, bapalun-palun, weh, jo anak, eh, ah. Tu anak. Kau pakuik-pakuik ka dia, nyo anak awak. Weh, lah gadang, jo. Iyo lah gadang. Eh, kau ko pancemburu nak pakatuan arah sajo. Kalau jo amaknyo, iyo patuik kau cemburu. Mek anak. Bak, Bak, den surang je kamari, Bak. Eh, ento surang sajo ko amak ko kama teh? Ya, mak den di kampuang. Eh, kirim salam sajo ka mak. Amak Santi. Oh, jadi, oh, Santi. Iyo, Bak. Lai juo takana di abak di amak kau. Ha? Lai lah, kirim salam je nyo. Oh. Kau nak ka disabuik ka den? Ha. Nah, mak den lai di cico je nyo abak kau tu Santi ni. Ah, eh, aja nyo, eh, aja nyo. Lai nyo sabuik-sabuik je, abak kau tu kau pamangih-pamangih nah, abak kau tu gagah Santi. Eh, elok Santi. Iyo, gagah ni nyo. Aden taragak sabananyo di amak kau dia. Iyo lah, mak den kini lah gagah lah, Bak. Lah tambah rancak. Rambuik kini ndak panjang jak dulu lai dah. Lah nampak kuduak kini lah bapotong pendek. Kalau dulu baju kuruang, kini lah baju ringan lutuik. Lah bacando anak-anak gadih kini. Iyolah gagah teh, bantuak urang mudo, bantuak urang baumua 25 taun amak den. Lah, takana di den, lamo sisuak. Iyo, ko ha, kok, Mak. Iko ha. Iko markisah pakirim amak den. Alhamdulillah, markisah. Iko, Mak. Kecek, Mak, eh. Kalau den di Jawa nampak markisah ko nampak juo amak kau. Kama den pai asa nampak markisah tagantuang amak kau. Baduo bagi-bagi tu, ni macakak lo. Abak, Abak. Ado kalau yang kecek ka Mak, cek, Mak. Ya, ya. Den, ah, maleh den di kampuang tu kini, Bak, eh. Baa? Amak den tu lah kawin anak bujang. Eh, asinyo kau, amak kau lah kawin. Iyo, kawin anak bujang baru gadang baru. Iyo. Iyolah. Iyo, Santi. Iyo. Oh. Gara-gara tu kau. Iyo, lah. Den maleh den. Eh, aku cari abak itu. Indak ka galak lah, latih. Jadi pabilo kau kawin amak kau? Lah sabulan. Aden, lah den tahan-tahan tingga di kampuang mancaliak abak tiri den tu, deh. Dak talok den tu, banci bana den. Nama nan tuo jo abak? Eh, iya, lah den kecek, anak bujang malah kan baru katuo jo abak lai. Baru bujang baru. La ilaha illallah. Eh, itu amak kau tu cantiak tu amak kau. Lai ka mungkin pacak-kacak ka dipalaki. Kau tu ni. Iyo, salah dia je lah, Jo. Indak di kau lai, itu kan sama. Kan sumbayang, lah tibo lua. Anak den tadi apo ndak bisa, ado liek di kau bisuak kalau ndak ado-ado situ beko. Manga kok ka balaki, balaki malah, tapi nan sapancik den pulang den baliak kampuang, bacakak siko, baru tibo den baru bacakak lo. Ndak bacakak doh. Ha, den pulang den baliak. Oh, weh, Santi, pai lah kau sumbayang ka ko, yo. Yo, den lima tu pai sumbayang lah. Oh, itu di balakang tu, nan sabalah. Sabalah kingkin, sabalah kingkin. Kama? Iyo, kingkin jo, kingkin jo. Siko, dek. Eh, itu biliak si Kamal tu itu. Oh, nan sabalah kida. Ado sumbayang tu, yo. Ha, yo, pailah, pailah, pailah. Sia pulo nan maimbau-imbau, sadang mambaco digaduahnyo awak. Mak Dang, den tibo ko, caliak lah. Oh. Hei, Mak Dang, Mak Dang. Eh, alah. Baa mangko surang sajo kau kamari? Ma amak kau? Den ndak di kampuang doh. Den di Padang tampek abak den. Manga juo kau acok-acok ka Padang tu? Kan dari dulu lah Mak Adang larang, karengkang paja ko mah. Den, tampek abak den tantu taragak den jo abak den. Deh, Mak Dang eh. Abak den tu kini lah kayun cino urang Padang. Deh, dulu bakadai-kadai ketek manggaleh nasi di tapi-tapi tu nyo. Kini lah batoko ciek. Deh, lah kayo abak den kini. Caliak lah sapatu den baru, baju den baru, tas den baru. Pitih den badiagiah lah abak den sakauak ah. Baru itu pambariannyo lah kau banggak-banggakkan bana. Iyo tu iyo. Salamo salarik ko baa, Santi? Baa, abak den? Sajak paja sirah kau ditinggakannyo, kini lah baumua 25, baru tahu jo anak, lah gadih, lah rancak, anak den, anak den, anak den. Yo, tapi kan Mak Dang nan salah. Iyo, kalau dietong-etong bana, Santi, alun tabayia dinyo tu doh utang ka Mak Adang kau ko manggadangan kau. Tahu kau tu? Ye, Mak Dang ko kato abak den. Mak Dang nan malarang abak dulu mambawa mak. Hah? Aden malarang? Yo. Rajo angek ka punduang. Baranak samo jo kambiang panjang jangguik, kambiang jantan, indak batanggung jawab. Iyo, baa kok Mak Dang larang dulu. Kok ndak tingganyo den jo amak dek abak tu. Kok ndak bawa den marantau dek abak tu. Sia mangecekan, aden nan salah? Iyo. Eh, iyolah. Lah diasuangnyo pulo kau dek si Rajo Angek tu, yo? Iyo, kau lah diasuangnyo ko. Tak ado nyo asuang-asuang doh, den kan kini kan lah gadang bana den kini ko. Mukasuik Mak Adang malarang marantau, supayo jan tingga harato jo rumah gadang di kampuang, gadang rugi dari labo. Itu mangkonyo Mak Adang tagah inyo marantau, tapi dek abak kau, carai nan dibarinyo. Baa ndak ka berang Mak Adang ka si Rajo Angek tu? Mak Dang. Rajo Angek kambiang. Mak Dang. Apo? Usahlah nan lamo disabuik-sabuik lah. Alah, tu wak lah gaek-gaek bongkeh ko, saling mamaafan se lai. Janlah itu jo nan dikana-kana lai. Iyo, cuma Mak Adang mintak, supayo kau ndak usah acok bana ka Padang tu. Tarok abak kau lai sayang, tapi baa jo induak tiri kau tu? Baliau lai sayang pulo ka den nyo. Sayang? Huh. Sayang purak-puraknyo tu, sayang dek di dakek abak kau, tapi di batin bamusuah. Anak tiri tu samo jo sumbayan batin jaleh dek kau. Kau paja matah mah tantu di kau tu. Kalau sayang ayah tiri, baa, Mak Dang? Ah, ayah kau nan baru tu lai panyayang. Oh, kalau inyo lai sayang bana, paibo, pangasiah, pendeknyo labiah dari ayah kanduang. Yo, kan rancak tu. Daripado bainduak tiri, labiah rancak babapak tiri. Yah, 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 Mak Dang, Mak Dang. Mak Dang, den ka pai ka pasa teh sabanta, Mak Dang, eh. Manga pulo ka pasa, baru tibo nak ka pasa sakali. Ado paralu den sabanta, baiknyo. Jan pai kama-kama lai, Santi. Di rumah sajolah manonton TV, marendo-rendo bagai. Mak Dang, den baco-baco buku bagai tu, ah. Mak Dang, den ka maambiak foto, den ari tu bakodak buah ayam gadang, ah. Den ka maambiak foto kodak den tu nyo. Hei, ndak usah kau kicuah Mak Adang kau ko, Santi. Kau pastilah bajanji pulo jo anak Payokumbuah tu, yo ndak? Hah? Manga pulo ka pasa tu? Mak Dang ko sarupo dak tahu se, marasai mudo sapatah raso dak maraso mudo lah sari, langsuang gaek je. Dulu Mak Dang jo tuo baa. Nah, kan bapambole-pambole je nak ah. Ha, ngaku se lah. Eh, alah, paja ko. Dak talok ditagah, manga kau ka pasa tu mancari urang manggaleh ubek. Ah, dikaluanyo ulanyo tu kok lapeh beko cotoknyo kau dek urang manggaleh ubek tu. Eh, Mak Dang. Eh, Santi. Mukasuik Mak Adang malarang tu, karano paja nan kau katokan tu anak pangangguran. Mularaik beko iduik kau. Andaknyo nasib kau usah sarupo jo nasib amak kau pulo. Iye, Mak Dang. Iya. Kini ko dawan tu iyo manganggur. Danga di kau dulu. Takucawai sajak mudo, taruih ka tuo, ibo den jo kalian. Ha, caliak amak kau tu. Mak Dang. Ndak salamo inyo ka manganggur, Mak Dang. Inyo lah kini ndak punyo karajo. Tapi inyo tu lah banyak manyerakkan lamaran. Lah diantang ka kantua bupati gai, kantua balai kota, kantua camaik, kantua lurah bagai. Eh, kalau bisuaknyo jadi pagawai kan lah rancak lo den, Mak Dang tu. Lah jadi apo, Dharma Wanita pulo den, babaju saragam, babarih di tanah lapang. Namo den ndak Santi lah dah, suak. Eh, Mak Dang, Mak Dang, sia namo den suak yo? Ibu Samsul Nirwan. Deh, bara lah ka rancak den isuak dek Mak Dang dah. Iyolah. Potongan paja tu nan ka jadi pagawai kantua bupati. Iyo, biaso batunyo. Jadi pasuruah kapalo desa sajo ndak ka bisa, sadangkan pasuruah hansip alun tantu. Ah, sikolahnyo, ah, sikolahnyo. Bialah, ndak talakik bana di pagawai, suak batani bagai lah. Nan jaleh, awak kan cinto. Cinto den kanyo ka Wan tu. Heh, cinto ka cinto. Kok hanyo urang tani, Santi, manga ka maambiak nak rang Payokumbuah tu bana, disolok sambuah, disolok sagarubak tulak, di Bukittinggi baitu pulo baoto-oto banyaknyo. Tapi kan ndak sagagah den. Eh, alah gagah nan ka dipanggakkan. Lai ka manganyang gagah tu, Santi. Kini ko nan paralu, ha. Pitih, pitih nan paralu. Yo, yo, yo lah, beko den kecekan ka Uda tu. Suruah cari pitih banyak-banyak ko. Den pai lu yo, Mak Dang. Eh, kama kau tu, eh? Eh, pai manamui pacar den lah. Den pai lu, eh, alah, karengkang. Mak Dang, den pai yo. Kan lah Mak Adang larang basuo juo jo paja tu. Eh, lah den kecekan, den pai lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pai, pailah. Capek baliak, Di. Deh. Eh, alah, anak janjang bagai sampai tigo langsuang nyo turun ni. Eh, alah. Eh, ayo salambek ko bana Santi ko. Lah sajak cako dak mananti dah. Alun nyo nampak puncak iduang paja ko lai. An sabana. Kalau dek den janji tu yo janji. Ha, pukua 9 dak mananti dah. Alah 1.30 po ari kini ah. Lah baurek pukua dak mananti jak cako lai. Dah. Alah, ilah, ah, dan kakak nak gua. Oh, dah. Dawan. Alah. Ah, aku nya dah. Dawan. Ih, wei. Ah, ndeh. Yolah payah udah dak mananti jak cako lai. Apo dah salambek ko nah, ko? Ha? Eh, ko yo. Ai, balain bodoh ni manti. Potang kitiko awak batamu, eh. Sapanjang pinggu banyak obuk ah. Ah, kini iyolah mode baru nampak kapalo baru mah ya. Ah, bilo guntiang ke? Yang dari sabuk patang dari guntiang. Eh, iyo rancak nampak kini. Mode namo ke ya? Lamo dah mananti. Ndak ado kali lah balangau. Lah balangau. Lah balangau ijau dah. Eh, jan bagarah je lah enti. Ha. Eh, kalau indak manyumbua ajo, Santi kat 5 minik ajo ah. Ah, babaliak sudah di Payokumbuah. Ladeng kan nanti urang dak ka datang lah. Ha. Wan, janlah bangi-bangi je tu. Eh, ndak apa. Den lah panek di Padang sari ni, oto MPM kamari. Den dek mamujuak mamak dulu. Ndak buliah dek nyo den ka pai kamari ko tadi ko. Den mujuak gaek tu dulu. Baru den baru bapisah kamari. Cubo kini berang-berang lo ka den. Eh, enti, indak bani. Jan pambuak, Bon. Ha. Ah, baitu, Bon, ah, caritonyo baitu. Iyo. Oh, ah, jadilah. Tu baa leh. Eh, gaya nampak kini, ye. Ha. Eh, jan malu deh, nah. Si sabuk ni. Eh, ah, kini baitu. Ah, kama kito ka pai? Ha, kama awak ka pai jalan-jalan? Tasarah, kama nan katuju dek Uda. Sajan ka Bosnia, se den dibawa. Oh, iya, iya, iya. Ah, manga pulo ka Bosnia dah? Ah, den mandapek ko bangin urang porang di situ baru. Ya. Jadi kama nan rancak? Ini indah. Jadi kama nan rancak tu, den? Tin, kau, eh, tin lah, wah. Tin, ah, ka suduik den saketek, ah. Hah? Ka muko musajik jalan ka Kabun Bungo. Ah, situ rancak, tu lah. Kama ka pai ka sumbayang? Wah, ka tu asa lah masuak lah dah. Eh, indak. Situ kan ado pangguang ciek tu, Biskop Gorila, eh, Biskop a namo tu ah. Entah, lupo den. Bioskop Gloria. Ah, iyo itu. Iyo samo je, iyo itu. Eh, Yanti. Apo, Pek Len? Eh, dongan tu. Gambar ajo iyo bana nan si jadi bana. Ah, mangulek dia mancari. Apo pelen, den? Oh, pelen nyo. Ndak pelen, pilem gitu. Oh. Iyo. Oh, iyo, iyo. Ah, kok pilemnyo dari Jakarta bana. Oh. Judulnyo ajo ah, nan sajadi. Ah, Mongok-ongok dalam Boncah. Ah, tu. Mongok-ongok dalam Boncah? Ah, iyo itu. Astagfirullah, galak baliau lo. Iya, iya mancari. Eh, mongok-ongok dalam boncah pulo. Iyo, jangan. Bernapas dalam lumpur, gitu dak urangnyo. Oh, eh, ayo itu bahaso urang kampuang den tu. Ha, bahaso urang kampuang den, yo. Eh, dah. Ha. Pamarentah kini manjual awak supayo berbahasa Indonesia yang baik dan benar. Kok indak pulo bahaso kampuang bawa-bawaan? Ai, Yanti, tapi pamarentah tu supayo kito back to basic. Ha, dalam bahaso. Ha, back to basic kamu, ah. Aja mancari gig jo lai. Aratinyo, babaliak kapado kaasalian bahaso. Ah, itu bahaso datuak-datuak den tu. Ah, jan bagorah. Budaya asli awak ko musti digolakkan. Ah, astagfirullahaladzim, golak ini lah. Ongok-ongok lah moncang. Ah, kini baitu lah. Ongok-ongok lah moncang musti digalakkan. Weh, Yanti. Aratinyo dimeekan tu, bai. Eh, Yanti. Allah, ilah, Allah. Awan den kah, ha? Jan anjak sakokoh mudiak bonda jo lai. Kini abak itu lah, Tia. Apo, Bang? Kalau indak katuju baso kami urang Payakumbuah Pek Ten, ha? Ha? Tando indak katuju pulo jo urangnyo dah. Ha, bialah kito bubar sajo. Ha. Ndak, Bang. Bialah den baliak pulang nanti. Ndak, Bang, usahlah jak itu. Ha? Jadilah dah, jadilah. Kito manonton je lah, ya. Tapi, karicing 2.500. Oh. Tapi bapitih 5.000 dah, Wan. Tu, mati agak-agak. 2.500? Iyo, ciek. Mahal bana dah. 5.000. Ah, kok sabanyak itu, ah, yo ndak ado dalam peti nanti. Ah, caliak lu dompet ah. Oh, alah, kau umur, alah, piti bantuak lah. 2.000 piah ajo lah. Yang banyak je lah, ha. Carito. Iyo. Ah, nan ka dapek piti 2.000, kongkos pulang belo beko ah. Ha. Ah, kini bitu lah, Nti. Ah, salang piti Santi dulu. Ah, biko. Ah, udah bayia bisuak. Salang dulu sakali kan. Iyo, iyo, dulu manonton di Solok lah, den lo nan mambayia. Makan rujak di Muaro, piti den pulo. Deh, tio raso bak dapek, ndak dapek ditakia. Etong ajo lah dulu. Ha, bara udah bautang. Bara piti Santi tapakai. Abih isuak lah bakarajo dah. Udah bayia ka sado. Den, ndak masalah piti tu, den. Kok piti nan ka disabuik ko ah? Ha, dari mamak den, di lai lo dapek piti ko ah. Sabalah siko, di salepih den ko ah. Ha, dari abak den ko di Padang ah. Tapi piti ko ka dimasuakan sabana untuak manabuang, untuak persiapan kawin bisuak. Mambali bansuan-bansuan, mambali perabotan rumah tangga, kan. Awok jadi dek kalau tasabuik kawin deh, stik weh. Iyolah. Ayolah. Ah, dapek aka. Kini itulah. Nanti siko sabanta ye. Ah? Nanti siko sabanta. Pai kama dah? Cingke nah, ka gua tajungkang tu nah, ka pasal rombengan. Kok lai laku jakek busuak agak 5.000 jadi juo, kan dapek je karici duo dek kito tu. Lo bang, usahlah pai ka situ lai. Ha? Apo tu? Kalau baitu, pai se lah awak ka tampek nan ndak mambayia. Ndak mambayia? Iyo, ka tampek rekreasi kan, ka ngarai bagai. Oh. Adeh, tu. Pokoknyo bialah murah tapi asik. Ibarat makanan siang perak, ko mah iyo, 1.000 konyang, sakali lompek, duo kali konai, ko bitu deh. Ha, pendeknyo nti, kito cari nan paliang murah mariah. Nan paralu dek kito happy. Ha. Ndak paralu bagai dek awak happy tu doh. Pantaan happy je. Dek awak ciek cukuik surang sajo. Eh, sia urang yo nanti. Eh, iya. Eh, ka pagili wah, jan piciak-piciak ajo lah. Alah. Tapi lah, ka tinggarai je lah, lah. Ayo lah, bimbiang tangan sini, ah. Eh, sudah tu. Apalah, apalah, apalah. Pergi tu lah. Deh. Eh, Yanti. Oh, Yanti. Apo? Keniak lah duduak. Caliak lah tenai. Ha, ha. Niak lah. Wah, jauah-jauah nak lah. Lah, Den, siko mah lah, Den. Malu dakek-dakek, urang banyak di mudiak, Den. Jan dek itu bana lai. Kok duduak samo manuang di ateh parahu ajo. Eh, kalau ang bacewek ko nti, eh, anjak duduak di ateh becak. Ha, baru mesra. Ha, tu ah. Ha. Jadi lah. Ha, tu ah. Ha, kalau mak jak tu ah. Ha. Kosong. Mak den tu, kecek jari ku dak paham den tu. Tuju den tu. Iyo, dah pengaju. Den dak tuju den kalau pacik-pacik jari ko tu. Eh, iya, iya. Kecek tuan den di surau, haram basintuah jo bukan muhrim. Oh, siap bona. Malaikat tu kan tahu pulo jo urang bacewek tu ti. Ha, kok sakadar bapiliang-piliang jari kito, weh. Ah, indak ka dicatat bagai dek malaikat tu dah. Ah, picayo ajo lah. Ndak den tu, ndak den. Berang madang den ko. Wah, pom-pom madang inyo pulo. Ah, madang ka urang kato hantu deh. Bantuak ajo nak saminggu deh. Ha, malakek lawan kuno. Eh, den ndak den. Udawan ko kasa bana. Eh, tantu den, bakau-kau je ka den. Lah, sorry, sorry. Urang kini ko basayang-sayang, bayayang ko pacaran. Den jak si Udin di si Minah tu ah. Si Udin tu bawa si Minah bayayang. Aden jak itu, itu baru mesra. Ko indak bakau-kau se ka den. Ah, betul, ya? Yo. Deh, sajuak doh kan lai. Ah, jadilah kalau bitu sasuai kito. Ha. Alah, Yayang. Eh, ado iyo lamak jaya. Iyo sajuak, iyo sajuak bunyi kayak ka ati unciang cucuak lamak tolong aja. Ha, ya. Polai. Ah, iyo tu. Ah, ka lubang Jopang lah awak nah. Ka lubang Jopang. Ka lubang Jopang. Iyo. Masuak guo tu nah, tu nah. Ha, guo buatan Jopang. Ha, bola kaniak. Ha, ha. Lah taruak-taruak lah udah niak-niak. Lai dah bapitih lai. Ha? Lai dah bapitih. Eh, bapitih pun belum bayia pulo tu. Ye, ya, pun sampai rai kini ko dah. Takanciang je mambayia. Kok ado tukang razia kantuk kini takantuk mambayia. Adih, yalah, lah, lah, ya. Ah, kalau lah 500 ka bawah, ah, lah, ya, ado banyak pitih, ah. Ah, peklah, lah. Apo itu? Dah, dek. Kalan bana dah. Hah? Dah, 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 kalan ah, kalan. Kalan. Kalan lubangnyo. Ma, si kalan. Kalan bini Kak Isa. Eh, kalan ma, kalan ko. Iyo, kalan lubang. Oh, kalam. Lampu tu, ah. Eh, ya, ya, kalam ni puleh. Rugi ajo mah awak, kurici lah tabali kon tiak. Cepatlah. Ni dah takuik den tu. Kalau beko jatuah, lonsor bagai beko nak den tu. Tapi cewek nak mau cewek. Den takuik den kalan den tahu. Oh. Den takuik den. Ya, lah, pantam pantuang, rugi mah awak. Oh, ya Allah. Bala kakak lah gua. Ajo. Oi. Si Kamal wek nak pai juo ka Medan, Ajo. Ka Medan? Iyo, Ajo. Eh, nan dituruiknyo ka Medan sajauah tu. Wek ngecekkan, wek ka manonton motokor, wek, Jo. Antu galak jo pulo. Motokor ya, ai, ko. Bapacu oto. Oh, bapacu motos cross. Motos cross aja, Jo, ko. Motor cross ni, eh, motor cross katek pulo, ha. Iyo, itu, Jo. Ha. Sarupo nan di TV tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, kau ka pai pulo? Manga pulo awak ka mancaliak tontonan anak mudo tu, Jo? Eh, mano tahu. Kok taragak bagai je si Kamal. Jan batele juo, Jo, lai ko. Indak batele. Baa ka indak ko ka si Kamal pai, wek, eh? Iyo, tapi sakali marangkuah dayung, duo tigo pulau talampau. Sabab anak kau kan lain nan ka mambaok kau ka Medan. Kok basuo jo abang tu, eh? Jo udah, jo ajo, jo sia. Urang dak samo jo ajo doh. Baa tu? Kok ajo iyo. Ha. Jando lah bapuluah tahun bakana juo baru. Amak si Santi, amak si Santi, gaek gata. Ada, yang tu mangko basiliperan. Itu awak mulainyo. Awak bacarito ka Medan, eh, lah tibo se amak si Santi. Kan WN mulai tadi. Oh, diganjia. Baa ka ganjia dah jawab lo. Urang tak ado mangana-ngana jando urang tu, bakecek juo jando, jando, jando. Ah, abak si Kamal, abak si Kamal. Pado WN nak ka amak si Santi, jawab lah kecek. Oi, gadang kato bana ka kau diak, baiko. Baa ka iko? Untuang panjang juo lah andaknyo hubungan awak. Ko lah manangko ko lah baderek dari ko diak. Diak, ambo. Entah ka putuih kini, entah baa raso, tapi untuang den saba. Di Upiak ko iyo panjang atau pendek, ambo tampin jo. Eh, Isa, nan sadang elok sajo lah, Isa. Awak ko lah tuo, nan panjang sagalo macam. Ijan batele juo lah, Jo. Eh, sabananyo manangko, Isa. Lah. Ha, kalau jaleh lah, Jo. Kok lai si Kamal ka pai ka Medan, yo, pi manamui apaknyo, apo dialah. Den lapeh. Tapi kalau Indak. Iyo, iyo, dang. Dangalah den mangecek tu. Iyo, sakik ciek dek eh, mah. Ha, sakik baa? Baa indak, aduh, tetele je. Kalau baitu, alah. Elok baru ndak mambuang-buang pitih sajauah tu bana ka Medan. Alah, balikanlah ka nan paralu, kok ka sarawa lepis, kok ka ea. Tapi, ka Medan tu dak cukuik 100 tu doh pitih. Nah. Beko babalanjo sagalo macam di sinan, beko kurang pitih dimintaknyo pulo ka pulang ka awak. Kan awak tu kan indak pitih lapau ko kan ka diambiak doh, Jo. Ah, indak. Ah, pitih sabananyo kan banyak doh, Jo, tu. Ah, saketek, kalau tasinggung. Baa indak pulo doh, Jo. Iyo, tapi kan balain di den, balain di inyo, Bapak. Oh, punyo awak tantu iyo balain, Jo. Eh, balain. Bajo ko ko. Masalahnyo, Isah, bukan soal pitih. Tu baa tu, Jo, nak, eh? Kok pitih kau katokan di kotak mano diambiaknyo? Ambiaklah. Kan nan dikadai nangko kan awak juo nan punyo, pancarian awak ko kan untuak anak urang juo. Tapi mukasuik den, indak sodo kandak anak, diduluikan Isah. Ah, cubo kau pikia. Kalau anak bujang bajalan jauah, alah, mangarati se tu kau. Ado-ado se beko nan ka tajadi tu. Beko nyo bacakak lah. Inyo bapamulai-pamulai lah, nak gadih urang lah, katigo mai sagalo macam. Ah, dilakak urang pulo di tangah rami, beko kan aden juo nan ka susah. Lai bana apaknyo di Medan, tapi ko macam nantun. Apak pajudi, eh, itu. Nan tak elok apo mukasuik Jo ko? Nan tak elok apo lo ko? Itu mah lah macam-macam kecek Jo mah. Apak pajudi, bagaimana singguang gaya, eh? Indak, itu kan umpamo, kok bacakak, kok minum, kan itu nan sabuik tadi tu, ha. Iyo. Tapi kalau indak, yo, awak janyo kau lah, macam nantun. Anak ambo indak saburuak nan Ajo sangko doh, Jo. Indak tu masak pangaja wek di mamak. Bak janyo kau lah, tasarah ka kau, tapi di den namonyo anak indak barubah, tatap ka dinasihati juo si Kamal nangko, karano anak kau tu anak den, awak ko kalau suami istri. Apo lai, alah, antah payah mangecek jo kau ko. Banyak saketeknyo sifat bapak pasti manurun juo ka anaknyo. Kalau anaknyo kuriak, anaknyo, ah, jadi kecek urang, eh. Kalau anaknyo, oh, Eh, apo di Jo ko? Iyo, kuriak rintiak, anu, ya, entah, buat caruik jo lah ko. Oh, baa indak pulo. Awak manyindia kan Jo tu. Indak manyindia doh, Isah. Ka si Kamal ko, yolah. Yo. Mungkin manurun ko sifat apak jo ko. Jadi, dari kini ko musti kito balo, kito luruihkan jalan. Sifat awak banyak bini tu. Ayo turun ka si Santi. Ah, banyak laki suak wek. Lah ka si Santi pulo. Baa indak pulo. Si Kamal manuruik apak, eh, tadi Santi manuruik ayah, eh. Payah ko den kau jo Isah mangecek, dak dapek ko den kalau macam nangko caronyo. Babunyi barau-barau se kau mangecek. Kalau anak talampau baciahkan bana, Isah, indak ka jadi urang beko. Liek lah diak manyasa kau kalau lah tuo. Ha. Nah, indak tu. Baa indak tu. Kalau mintak bauruik pulo tu. Nah, kalau lah kuo-kuo, ajo uruik pungguang den, pungguang den, tu pangananyo lai. Baa indak pulo. Sakik tu piak ajo. Oh, kok saketek-saketek, si Kamal salah. Saketek-saketek, oh, si Santi elok. Oh, kok ka jadi urang? Ha, kok ka jadi karisiak? Ha, tagantuang akan nasibnyo surang-surang sajo tu, Jo. Eh, kok jadi karisiak tantu yo tagantuang-gantuang. Oh, bialah tagantuang, Jo. Ui, wah, aku mau kusacipeh. Baa ka cipeh dah, Jo, pulo. Dah rame. Weh, rame. Makan karupuak tabajia tu, Jo. Cipeh, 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 tagantuang, tagantuang, eh, Jo, yo. Dah, kawan. Oi. Lah 2 tahun pulo awak bahubungan, ah. Iyo, iyo, 2 tahun. Ha. Alah, sarulek, bah. Den lah malu bana, den pulang di kampuang tu nah. Lah mancaliak buruaknyo urang ka den. Oh. Untuak lah gadih gaek den. Den 2 Oktober bisuak ko lah 22 umua den. Di kampuang den saumua tu lah baranak tigo urang. Yo. Den capek lah dah, lamar lah den lai. Sabalah dulu, Ti. Lamaran tu lai ka masuak juo lamaran karajo Uda nyo. Iyo. Karajo ten di Parawang ten nah. Malamar den, jo den. Iyo, nanti Uda bakarajo lu. Lamaran Uda ka Batam gai tingga mananti panggilan ajo lai. Aman den, Ti. Indak, den kalau ijazah SMA nan ko daruak-aruak ka ditarimo urang karajo, dak yakin den doh. Sadangkan sarjana kini banyak manganggur. Deh, Uda ko. Ka jadi pagawai pulo dah. Daripado maarokkan hujan di langik, ka jadi pagawai, mancak malah Uda batani sajo lai. Hasianyo lai jaleh. Nden, Ti, karajo tani tu bana indak tolok dek den, Ti, ah. Singkek pangana den deh. Ah, kok tibo di ka sawah ko, eh? Ha, awak indak baranjak dari ko kabau doh, ah. Ha, pangana sapanjang tali katayo ajo nyo. Ha, kok manggaleh bagai, ha? Manggaleh? Yo. Manggaleh. Itu nan payah, Ti. Itu nan payah. Sadangkan urang manggaleh di pasa tu indak jua bali doh. Ha, banyak nan indak jua bali. Yo, kalau nan tak banyak dikaukan urang, pai maliang nyo, marampok lai lantangan. Eh, marampoknyo pulo. Ka kantua polisi tu bona, nan manggigia lutuik, Ti, ah. Marasai Uda. Mangako ka kantua polisi malangkok tu, den? Tantu. Malampok tu, mangako ka kantua polisi ka malangkok? Eh, Ti, polisi tu yo nak bongih muda, caliak urang marampok-marampok dah. Ha, indak ka ibo Santi? Ha? Indak ibo mancaliak Uda kanai tangan? Kalau itu, ado nan rancak. Ah, nan rancak. Putuih se lah awak lai, abih urusan. Eh, putuihnyo pulo. Alah, nah, nah, kamari bedo, iye. Oh, Yang. Yang. Indak dapek Uda karajo nan satahun ko, eh. Ah, kito lari sajo. Ah, kan iyo itu, Yang, yo. Iyo itu rancak. Lari sajo lah Uda surang. Den, den amuah doh. Ndak takao den lari tu doh. Eh, indak itu lah, tatumbuak puntiang ka ulu. Lari, kawin kito lari. Eh, ai, ai. Ha? Baka kawin lari. Ha. Baka kawin duduak. Yo. Nan pangka ko pitih kini ko. Jua ka diseo oto ko, jua ka disogok tuan kali. Apo nan ka dikawinkan sudah ko? Kok mandi pulo beko? Jo apo ka dibali sabun? Ndak sado jo pitih tu, ah. Iyo pulo, yo, Ti. Ah, tapi picayolah ka Uda, Ti. Ah, iyo, nak pai Uda pulang ka kampuang bisuak, eh. Cubo manggadai agak sangenek, eh. Ha, ado sawah jo porak bagai digadaian saketek. Ha, apo kito ka Mak Maruhun? Bialah Uda ka Mak Maruhun tu malamar Santi. Anak, anak kakak. Tu salanjuik je baleh. Ha? Salanjuik baleh. Oh, beres nyo tu salanjuiknyo. Beres baa caronyo ko? Eh, enti, ontok ajo lah. Dima tumbuah, di situ disiang. Dima banak, di situ dibuai. Ha. Buaian tu jo a ka dibali? Aman nanti. Pokan di muko picayolah enti. Iyo ndak den jalang doh Mamak Maruhun tu Bukiktinggi, entahlah. Ha, caliaklah. Ha, picayolah. Lah, lah, ndak tahu den tu. Aja dulu ko. Jadi tujuan waang kamari ko ka manga? Eh, apo, Mak? Ha. Anu, mukasuik ambo ka iko. Eh, to the point. Malamar kamanakan mamak, wah, si Santi. Ha, itu, Mak. Ha. Waang lai urang Minang ndak? Oh. Ambo lai, Mak. Asli urang Minang. Nagari ambo ten, pek ten, Mak. Payakumbuah. Kok baitu, lai urang baradaik juo, Mak, yo? Oh, lai, Mak. Baa ka indak pulo. Rumah ambo bagonjong limo, Mak. Baserek lu ka balakang deh. Eh, ndak gonjong rumah ranggai ang nan den tanyoan doh. Kalau soal gonjong tu, banyaklah gonjong Pasar Ateh Bukittinggi lai. Mak, jadi nan Amak tanyoan suku ambo itu? Atau gola pangulu? Itu, Mak. Eh, bia di Agam, bia di Limo Puluah, iyo, atau di ma sajo di tanah Minang ko, urusan lamar-malamar sarupo iko, iyo, musti karajo mamak. Lai bak mamak. Oh, awak ambo lai ado mamak, Mak, cukuik. Ha, mamak ado, apo lai pamili. Ha, acuran bai di ompen banyak. Ah, inyo suruah datang kamari. Oh, iyo, iyo, iyo. Kok lai datang mamak ambo ka iko, kan lai ka batarimo ambo jadi minantu deh, Mak. Den tarimo ka jalan minantu. Os, indak mau, Mak, eh. Ka jalan minantu. Indak ka buyak den dipijak urang, Mak. Eh, Buyuang. Iyo, Mak. Ha. Ditarimo atau indak, itu urusan nanti. Oh, abih itu jadi juo. Kini ko, ambo kan, namo ko, Mak, eh, marosok-rosok namo kito, Apo? Marosok-rosok minyak namo, Mak, eh. Ha, itu. Oh. Ha, jadi, itu ambo kiko, kini ko, eh. Sia garan namo ang? Lupo den. Oh, iyo pulo, Mak, eh. Namo ambo si Wan, Mak. Si Wan namo ambo. Ha, kok namo panjang, agak bajelo saketek, Mak. Samsul Nirwan namo di KTP, Mak. Ha, itulah. Wan. Ha, iyo. Iyo, Samsul Nirwan. Ah, iyo. Iyo, di Payokumbuah tu banyak Wan di sinan tu. Iyo, iyo. Wan tu Uda kan baitu. Iyo, Mak. Ah, namo ang Samsul Nirwan. Ah, jadi, apo usaho si Wan kini? Ambo tamat SMA, Mak, bagian sos. Ah, lai ado ijazah bagai, Mak. Nan den tanyo bukan ijazah doh. Oh. Tapi karajo. Usaho apo? Manggaleh, batukang, bataranak, batani, baitiak, baparak, bakabun. Iyo, iyo. Itu nan den tanyoan. Iyo, Mak, iyo. Ah, kini ko, iyo lo nak ado karajo lai, Mak. Ah, mungkin sagonyek lai, Mak, batarimo jadi pagawai. Ah, fotokopi ijazah lah bakirim, foto 3 kali 6, lah tigo buah pulo. Ah, cukuik sado dah, Mak. Ah, tingga mananti panggilan ajo lai, Mak. Ka batarimo, ka batarimo, bilo juo lai? Kamanakan den batambah gadang juo. Alah. Pabilo masonyo ka jadi pagawai tu? Bisuak, Mak. Mak, sanang kamanakan Mak, suok basuamikan ambo deh. Pendeknyo cogah. Picayolah, Mak. Eh, anak mudo. Nan paralu kini, kini. Indak beko ka beko doh. Labiah rancak makan gabelo tapi kini, daripado makan roti bisuak. Tahu ang? Deh. Oh, Mak, sawah pusako ambo banyak, Mak. Ha, kok porak laweh. Aman, Mak. Alah. Ha. Lai tahu ang. Yo. Aden mancari minantu ndak paralu nan kayo jo arato pusako. Oh, lah. Kok kayo bagai lah, banyak parak karambia, banyak parak jariang, banyak parak kalimuntiang, tapi nan paralu di ambo kayo jo pikiran, Yo. bagak manantang iduik, indak pamati aka. Yo. Iko ijazah SMA busuak tu nan panggak-panggakan. Untuak apo tu? Nan paralu pandai mancari bareh 2 liter sari, baru layangkan mato mancaliak anak gadih urang. Lai, Mak. Lai, sadangkan 4 gantang sari, dapek den, Mak. Jan ka satangah sukek. Enteng dulu, Mak. Oh, hoi. Ha? Indak manangkok parabola paja ko, bah. Oh, dah. Kalau batani pamaleh, badagang gengsi, batukang dak rajan, ang tunggu sajolah panggilan jadi pagawai, tunggu sampai gaek. Kamanakan den usah dikana-kana juo, Wan. Deh. Yo lah, yo tadi alah-alah nak pek mangamang lah dah. Oh, Mak, Mak, kini baitulah ko, Mak. Bajanji den 6 bulan lai, Mak. 6 bulan. Bara bulan? Anam, dak lamo dah, Mak. Satangah taun. Iyo, eh. Kami ko iyo pun alah taroroh cinto tu babaliak ko, Mak. Alah kami bajanji saiduik samati ko. Ah, rancak mati surang-surang sajo. Ondeh, enti lu, Mak, manga dak itu bana lu, Mak. Curito abih. Ha, putuihkan hubungan. Usah tibo-tibo juo kamari lai, Wan. Jajok den mancaliak parangai ang sarupo itu. Indak batangguang jawab. Alah, iyo kore pasang deh. Indak diagak pulo kamanakan deh. Bak. Isi pado si Santi datang tu. Bak. Mangapo lo ko lah mangko mambawa kopor gadang kamari, ah? Bak. Baa, nak, baa? Anto manangih, baa, ya, nan tajadi, ya? Hah? Nak ka tingga di siko, Abak lah. Ka tingga, iyo jadi, tingga tu jadi, tapi caritokan ka Abak dulu, baa, diusia amak kau bagai. Indak. Iyo tu kalau indak baa tu. Ah. Yo, cubolah mangecek, jan mancilabian nan tu juo. Kaya pulo awak mancaliak, Bak. Ah, tu. Ah, tanangkan lah angok ko, Bak. Hah? Tiri den cilako, ai. Ayah tiri den kurang aja. Jadi? Jadi ditanganinyo kau, di apak tiri kau tu? Ha? Indak. Dilapuakinyo, Bak? Indak. Diberanginyo, Bak, tu? Ah, indak. Iyo, indak, indak. Kalau sadonyo indak, Bak, tu manga datang sarondong tokong ko kamari. Pak, awak usah berang-berang caro tu. Den ka pai baliak kalau indak, indak, indak. Abah indak bangih. Oh. Indak bangih, aduh. Cuman antok lah dahulu supayo jaleh kecek kau. Usah manangih juo. Ha, cubo. Anu tu, cubo. Tanang, tanang, tanang. Nah, Bak. Cubo kabakan ka abak sadonyo, Bak, antah jadi. Ndak bisa dikatokan ketek di siko, Bak. Indo, indak, indak ka abak kecek-kecekkan doh, amak kau sadang lapau kini, Bak. Anu, Bak. Anu, laki abak den tu lah salah niat. Salah niat? Salah niat baa lagunyo? Eh, ajo nyo ka kau. Hah? Kalau ndak capek den lari, antah apo nan tajadi jo den. Jadi dipangakannyo? Untuang dapek dek den tangkek sapu. Den baek ka kapalonyo, baru talapeh. Eh, iyo gacik tu paja. Ayah ruting pamakan anak, elok digantuang anak ka apak tiri kau tu. Hah? Mariai. Jadi, baa mangko sampai tajadi amak kau bagai kama wakatu nantun? Mangko ka bisanyo macam nantun ka kau? Hah? Wakatu tu, pagi-pagi sudah makan, pagi den. Baa, baa, tadi tu, jaleh-jaleh lagi, cek. Waktu sudah makan pagi, mak den pai ka lapau, mak den. Ka parak, mak den. Ah, jadi ka parak, amak kau ka parak pagi, sudah nantun baa lai. Suruah den masuak kamarnyo. Suruah den mauruik-uruik kaki nah. Di apak kau disuruah kau masuak biliak? Iyo. Amuah sajo kau? Iyo nah, tak uruik den nah. Nah, jadi? Dah tu den, dipaguik den, kuaik-kuaik. La ilaha illallah. Ha. Disuruahnyo mauruik-uruik kakinyo macam tu? Iyo, den tapakik den, kuaik-kuaik, nak lapeh-lapeh den lah dah. Jadi kau dikungkung di badan kau? Iyo. Palasi? Ha. Kau suka sagalo iyo tu bana? Sambil mancang, kuaik-kuaik je. Jadi? Dah tu dah lembek-lembek, dah nak ambiak sapu dah, dah tokok kapalo lah. Jadi kau lakak kapalonyo? Iyo, tu baru lapeh dah lari kalua lah. Oh, ya, ancau kabira wancau. La ilaha illallah. Ha. Jadi lai tau tu amak kau bagai dia. Ha, lai tau amak kau maraso macam nantun parasaan kau? Indak, tapi lai den tinggaan surek di parabesan. Nah, jadi kau caritokan sadonyo dalam surek nantun? Iyo. Bia lah tau amak den tu, laki kata. Oh, Santi. Santi. Abak. Iyo, cubo jawab kecek abak dulu, jan manangih juo. Iyo lai indak sampai dipanga-panganyo kau. Ha? Indak, indak sampai doh, Bak. Indak, indak picayo, Abak. Indak picayo. Muah kito ka dotor kini, ulah. Manga ka dotor? Dipareso kau. Badan lain indak ado, nah. Indak badan kau tu, ndo nan mukasuik dia, indak badan kau nan tu ado. Ha, lai tu mukasuik kau. Kok baa-baa kau, kok, ha, kan Ndak kakecek kan dia ka kau tu doh. Baa, mangko kakecek ni. Abak. Ndak ado den babaa doh, den kecekan. Eh, baa mangko satia ko bana ko paja. Abak takuik kau lah sampai di pagaraik inyo. Lai jaleh, nyampang ko lah baa-baa kau beko ka manggantuang diri abak kau Santi. Kama den suruak ka muko nangko. Aku indak den tibunuah nyo kion. Bah, baru-baru main den sagan doh. Indak ado, Bak. Den lai masih suci den, indak ado tanoda den. Jadi urang lain ndak babaa doh kau. Ndak babaa doh. Lai indak dipanga-panganyo, lai sakadar dipaguik-paguik inun sajo. Iyo, di kampuang-kampuang inun sajo nyo. Ndak tantu den, den barek kuaik-kuaik. Mujua, mujua kalau macam nantu sajo. Alah, ndak baa tu doh. Bialah beko disalasaikan. Kalau macam nantu, alah, nyo nangih jo. Nyo nangih jo lah tu. Alah, ilah, ilah, ilah. Jadi, di abak andaknyo kau, Santi. Ha? Di abak andaknyo kau yo tingga jo kami lai di Padang nangko. Ha? Tapi, antahlah, rumik rasonyo, Santi. Rumik. Pangakan ko cino makan buah simalang kamu. Bak ado baitu. Takuik abak jo etek di siko. Indak, apo lo ditakuikan? Den jo rumah den, den jo anak den. Indak ado urang ka manyawek, indak ado urang ka manyaranto, ado. Kalau soal nantun. Tapi, manga abak cando ragu mambawa den ka siak? Lah, kamari pentang den, Santi. Rasonyo kalau kau tingga di siko, dangalah. Kalau kau tingga di siko, ibarat kalua di kandang singo, ko, disambuik muncuang buayo. Si Kamal anak tiri abak ko lah diapulo muntiko ni dari apak tiri kau nantun. Ha. Agaklah ka sarumah tu, ha. Baa ka malintaui beko? Ndak ka susahnyo tu kau. Beko bagal, ah. Kan batabu-tabu tu solonyo beko lai. Jadi, manantulah kini nan tanangan pangan abak dulu. Ha? Nan kini kau di siko sajo dulu. Nah, bagiriak tu pangan abak kini. Kalau baitu, ha. Bak. Ha. Kalau baitu, kawinan sajolah den jo Dawan, cewek den nan di Pakumbuah tempo ari den kenang ka abak tu nah. Kawin je lah den jo. Baru aman ko den. Tapi, janyo kau payah tu alun bapado, ean ka kalian makan beko. Tapi, carianlah dek abak beko. Kok ka disuruah agaknyo lapau. Kok di sekolah muntiran bagai beko. Tasarah dek abak je lah. Ya, manantu dah. Cubolah nyo bawa nyo kamari dulu, yo. Ha, buliah abak mangecek jo inyo, baa nan ka elok, jo cewek kau nantun. Bawalah nyo kamari. Jadi, buliah awak dibawa kamari, Bang? Iyo, bawalah. Ha, pulo ndak ka buliah. Ha, bakanalan tu kan paralu, sia paja nantun, anak sia, di ma kampuangnyo, di ma nagarinyo, lai urang elok-elok, apo indak. Jadi, bisa pagi-pagi pai den ka Bukittinggi, ka taruih den Pakumbuah den sampaian ka nyo. Nah, iyo, Pakumbuah, bawalah nyo kamari. Mangecek elok-elok jo abak lah. Jadi, jadi, Bah. Nah, kini kau, anu, pi, lah makan bagai? Alun lai. Nah, pai mandilah dulu, makanlah dulu. Nah, pailah lalok. Tanangkan pangan kau. Usah manangih je ndak? Ndak, Bak. Nah, payah pun. Iko anu cewek den nan di Pakumbuah tu, Bak, ah. Lah, Bak. Iko paja tu. Iyo, Bak. Ah, buliah lah, kalau jo potongan. Salam lah, yo, Bak. Jadilah. Salam lah, yo, Bak. Ayo salam ciek, Pak. Ha. Ah, itu namo ambo si Wan, Pak. Oh, Wan. Ha. Itu amak mudo den tu. Ha. Baa kaba, Nti? Oh, kaba baiak sajo. Oh, lah iyo lo. Eh, tunggu dulu. Iyo. Basia tu tadi kanyo? Oh, batante, Pak. Batante. Iyo, batante. Gondak lah, Nti. Oh, ndak diam lah dia. Ndak diam lah batante-tante nan tu. Ndak etek sajolah. Oh. Kade ajo dia pulo. Kade ajo tante. Itu kan cara modern kini ajo tu. Baramang bulu dia. Wah, baramang. Bialah bulu ajo baramang. Bulu awak kan rabah tu, kan. Galak tu bulu tu. Lah, nak tuduah dia batangka-tangka, ko dah malu lah, Wak, yo, dah uang. Iyo, ndak batangka doh. Tunggu dulu. Sia nan namo Sutan tadi? Anu bagala deh, Pak. Namo ambo si Wan sajo nyo. Oh, si Wan, yo. Ah, iyo, ha. Kampuang di ma? Di Tiaka Basuang, Pak, Pakumbuah. Di Pakumbuah. Asli ambo situ. Iyo, iyo, iyo. Iyo, ha. Uwaik ado juo? Uwaik? Iyo, uwaik ang lai juo iduik. Uwaik a ko, Pak? Uwaik di ma ka tantu dio jo. Ha. Ibu, induak, amak. Oh, ande. Iyo, kok ande lah, kok biai lah, kok mama, samo se tu nyo. Nan mukasuik lai juo urang gaek ang iduik. Oh, lai, Pak. Lai, coga deh, Pak. Nanak, ado, nanak. Nanak awak bujang ado angkang baru, Pak. Oh. Alun ado anak lai. Dinga paja. Nanak ang, apak, ayah, lai juo, papa. Oh, itu lai ado, Pak. Cukuik baru tingga baliak. Bak, Bak, ya. Mintak pitih, Bak, den ka basa, antah. Pitih, pitih, pitih. Kana pitih? Den ka mambali sayua. Di uda den ko lamak bana den nyo goreng jariang jo macu balado mudo. Deh, randah selero suami kau. Eh, suami. Iyo, jadilah, ha, kau bali jaring, yo. Iyo. Leh. Alah pandai mamasak bagai ko, Piak. Santiang masak den matek. Pendeknyo lah bisa mambukak lapau caro amak ko, ah. Mambukak lapau, lapau urang ka dibukak. Manggaleh sasando abak tu, manggaleh. Ha, jadi, iko, ko, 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 ko. Ha. Usah ni main di pasar dah, kau ka pitih. Pulang lah. Oh, Pak. Ha. Ente bagai lah sakali, ah. Kami pai lu, Pak. Pulang ka ma pulo tu? Mangawani Santi sabanta, Pak. Beko baliak, baliak. Waang kamari ko untuak apo? Ka bajalan-jalan, atau ka bakatawon jo kami? Wan, oi. Tingga je lah dulu sabanta, den pai sabanta je, macam kecek nak jo abak. Ente jan lamo ndak? Indak, sabanta je lah, den. Oh, baik. Ah, den pai lah. Abak. Jadi. Mak, Etek. Ayo. Oh, den pai deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh. Takana di den, Wan. Yo. Lah lamo kalian bakatawan? Oh, iyolah agak lamo saketek, Pak. Kiro-kiro 2 taun lah. Lah 2 taun? Tujuan bakatawan tu apo? Alah, dek ajo ko yo. Yang mano? Iyo, kan gulo lahir kan lah jaleh. Urang dak kinyo urang ngecek lah manyawi. Anu, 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 panyatang. Panyatang, panyatang, palantang puntang. Dek ajo ko manyangka, manyangka, dek ajo ko jo. Apa juga deh? Ndak tapiliah itu dulu, kalau tem- Oh, Oh, baitu mah, Pak. Ha, bayia dek ante bagai, eh. Ha, nan kami ko, iyolah saniaik samo kasuk, andak basampai ko, Pak. Baso niaik barumah tanggo, andak, kami jo Santi ko mah, itu niaik, Pak. Iyo, iyo, iyo. Ha, iyo, dak izin dari Apak jo Tante. Ha, barati jo, Pak. Ha. Macam nan tu lah mukasuik kalian, yo? Iyo, iyo, itu bana mukasuik ko, Pak. Ado nan ka den tanyokan ciek? Ado, Pak. Alah bapadok? Padok? Padok ka, Pak? Iyo, bausaho, cari iduik, baa baru. Ondeh. Dan manompang ka urang gaek juo. Oh, iyo, kok nyo usaho atau karajo, nan tatap iyo ndak ado doh, Pak. Alun ado karajo, mungkin. Tapi sakadar peristiwa ko tu lai, Pak. Lai ado. Manga tu? Iko, pikek malam, weh. Lai abih, Pak. Hah? Bapikek. Hah? Bapikek karajo ang? Iyo, pikek ungge, ungge malam. Jadi ka ngagiah buruang anak urang makan? Kok lai namonyo, kasalah. Ambo ado bilang pikek ini. Hewan, buruang. Nah, itu badunia namonyo tu. Itu bukan pancarian tu, hobi. Itu caro kininyo kalau mamikek. Baburu, bapikek, itu indak pancarian namonyo tu, lah jaleh dia. Hah? Tapi janji lo, Bang, lo, Pak. Dah. Jan salah-salah lo, eh. Kapotong lo, Pak. Ha. Hei, hei. Lah dibali uge den dek Pak Kari Sampono urang Kubu Panampuang tu 100.000, ah. Mandanga itu nyo, Pak, tacangang tamudo. Ha, manggeliang pulo Mak Tuah. Ha, sato mintak suak jo Pak Idi. 100.000? Iyo, piti tu lah abih dek kami ka kain kaniak jo sandi. Lah, murah bali 100.000, eh? Iyo, itu kalau nan mau. Ah, tu kalau nan mau. Ah, kalau nan alun mau. Kalau indak mau? Iyo. Iyo, paling-paling 2.000 siko diambiak dek Mauricio nan manggaleh unggeh di Payakumbuah den, yo. 2.000. Iyo. Lai tiok ari mandapek buruang. Nan bagi 2.000 tu dapek agak 10 kali 20 tu, lai 10 ikua sahari. Indak, Pak. Kadang-kadang lah, saroman urang pai sakolah ka Bukik, ado dapek ciek indak. Ah, turun lah, bang katumba lah, bang kayu. Alah, Tiak, dalam sapakan tu mangatiak-ngatiak balam bagindo je. Lai ka iduik tu, lai ka iduik, anak ka iduik, lai iduik, lai iduik. Lai. Balam bagindo. Balam iduik, balam iduik. Baa ko paja? Tarem-rem tu lai ko. Oh, baa indak, dajo. Jangan lah kau. Ha. Kita batanyo dulu. Ha. Ah, tolong caritokan, Wan. Ah, kisahkan saketek baa caro urang mamikek. Oh, jadi, Pak. Ah, baa caro? Kalau den bapikeknyo, Pak, dah lah, bia ka Bukik Bonjo, ka Bukik Panjang, Bukik Jangek, sagalo macam tu. Ka bukik-bukik lah, Bukik Tinggi lah. Ndak ado, ndak tajajak salain dari Bukik Tinggi deh. Lah tibo kito di ateh bukik tu, Pak. Ha. Ha, lah diraba deh. Lah diraba samak rasam deh, saketek dikuan deh. Oh, barambah tu. Ah, iyo, dicari alamat nan paliang elok. Jadi? Ha, sudah itu lah ditanim balam nan togeh deh, nan santiang deh. Nan togeh. Oh, iyo, nan togeh. Nan santiang. Iyo, iyo, nan santiang. Ha, awak manyuruak lah, buek kuruak-kuruak sangaik. Tu kuruak-kuruak. Iyo, tampek manyuruak. Oh, dalam samak. Ah, kuruak-kuruak namo kan, iyo. Ah, jadi, lah sudah buek, tu dipupuah nyuruak antok-antok. Di situ lah. Ah, kalau tibo balam nan galianyo, Pak, dah, iyo lah bajai elok, awak dak mananti lah, songki angok deh. Ah, jadi? Kalau tibo nan indak, awak ati digigik ni, salimbado antok ajo, taso deh. Ha, tapi dia beda lah, beda. Kadang-kadang lah cubik dia bosan ke. Ndak taraso lah kalau lah ka turun tu malam. Iyo, iyo, iyo. Manyabuk dia, Pak. Ah, tu lah kalau umpamonyo, mangguak buruang tu, beko kalau lah mambalen. Wah, kalau nak mangguak nyo si jadi, Pak, kalau tibo nan gagok dah tetek aja main-main. Nah, itu lah. Jadi kalau lah umpamonyo lah tibo balam nan lia tadi nyo, dikajanyo balam ang, yo? Iyo, dikaja. Kadang-kadang tibo nan gali manggeseh kaniak, manggeseh kaniak. Ah, koneh dek jorek. Bajorek ko bagatah? Iyo, nan kini ko ado nan bajorek, ado nan bagatah. Oh. Iko nan bacarito cako kan nan bajorek, nan bajorek, yo. Ah, sudah itu kalau koneh dek jorek dah. Iyo, ah, masuak sakaduk deh. Masuak sakaduk. Iyo, sakaduk. Kaduk namonyo. Kaduk uncang, uncang. Uncang. Ah, jan lope, oh, iyo, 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 iyo. Ah, tu dibawa pulang lai. Iyo, iyo. Ah. Manantu malah cari, yo. Dah itu bana, Pak, pikek dah. Kalau macam nantu, ajaran bapikek balam ko, yo rancak. Heh, rancak kecek jo. Apo kecek jo? Rancak, mano ado? Ajarannyo nan kecek, kan isah ajaran. Apa ado rancak kecek jo? Kalau lai mamikek balam jo balam, mamikek puyuah jo puyuah, itu kan lah dalam bana tu. Ha? Betul. Kok tapaso ka kanai juo, tapi lai batanding tuah atau basanyaring bunyi. Iyo, iyo. Ha, kan? Batanding. Iyo, batanding. Ha, nan bedo kan indak ko. Diraili urang manggatah, diramudiak jarek batahan. Baliau jo badia malau burung. Ah, itu namonyo baragiah gadang ka awak tu, ciluah. Buruak laku jahek parangai, ndak katuju dek den. Asal ikan awak paduah. Bialah sangka urang kosong. Kan itu, Pak? Eh, itu nan bayi, den. Oh. Ini agaknyo aku. Eh, Jo. Baa? Buruang lai tu nan ado, nan ndak ado bapunyo, Jo. Ha. Siapo sajo bebas mancakau, eh. Buruang lia tu urang. Iyo, suko ati ajo lah. Baa lah ndak buliah basuko ati doh, Isa, ndak buliah bacamnyo awak surang dunia ko doh. Raso jo pareso musti dipakai. Tenggang raso itu paralu. Kok buliah awak mandapek urang ndak kailangan, agak-i pulo urang sabalah manyabalah. Di awak lamak, di urang lamak pulo. Itu baru sanang ati urang kampuang. Iyo. Kok indak, nak bacamnyo awak surang, ndak bisa, ndak bisa. Iyo. Ha, itu mangko den katokan, ajarannyo ko, bapikia ko elok. Iyo. Maknanyo rancak, iyo, itu nan mukasuik. Jan mamburo-buro, iyo, sakik tu, iyo, kan. Jadi, jadi kalau baitu, ndak baik kau bukan pikia ni, Pak. Eh, jan, jan. Ha, itu karajo maabih-abihkan umua, babasia karajo tu. Pasapahnyo nan elok. Tapi karajo tu maabih-abihkan umua, ndak elok untuak usaho tu doh. Eh, iyo, alah, iyo, alah, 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 alah. Ah, kok baitu ajak, ah. Rancak den nanti-nanti juo panggilan lamaran ni, Pak, yo. Ah, kok untuang ka elok, weh. Tantu bagai batarimo karajo. Ah, di situ niaik sampai, wah. Ah, sasamo mandoakan ajo lah kito jo ambo jo Santi sampai andaknyo, Pak. Eh, Wan. Iyo. Wan. Oi. Lai ado urang dalam ka manolong ang, ko nak cari karajo urang tu juo. Lai. Nolong. Urang dalam ado? Kok, indak, iyo, ndak ado doh, Pak. Lai tasadio pitih agak sakarung. Astagfirullah. Ado malu ka pitih sadang. Ah, marangak urang ka batarimo. Pambali duduak, iyo lah payah. Jan diarok, lai bakaba urang ka jadi pagawai. Bah tarompa upiah ang turun naiak kantua, ha? Baurek ikua ang mananti panggilan, haramkan aji ka barasia. Picayolah. Iyo, iyo. Jan diarok. Ha. Tadi cubo-cubo nan mumbang, Pak. Nan pokoknyo yakin. Abah yakin, Pak, dah. Iyo, namonyo salah mumbang di ma ka tumbuah. Abak kecek urang tu, Pak, eh. Ha. Dek lah biaso bapikia, Pak, balam kan ndak jadi, ndak bitu lah lagi urang namo balam. Tambah salah balamo, lamo lambek lah ka monang, eh, kok lai, eh. Itu bana mukasuik den. Mamikek balam jo balam, yo tu. Yo, yo. Mancari gaji jo pitih, yo, maknanyo. Iko indak, ijazah SMA tu juo nan kundang-kundang ilmu dia, itu juo nan coak-coakkan ka mancari karajo, ha? Iyo. Jan diarok, sadangkan kini sarjana sambuah, manambun, manganggur tu ah. Awak nan tarimo karajo, marangak. Iko anak gindo sabalah ko baa ado jo? Tamaik STM, batarimo karajo di kantua. Anak bapitih, indak ge doh, dak baurang dalam doh, lah, lasuah je nyo. Tapi apaknyo sia? Sia apak, eh? Ha, apaknyo tu nan jadi masalah kini. Abang Ndak, apak eh kan di kantua lain, ndak manga-manga jo eh doh. Indak manga-manga jo nyo kau. Tapi susuahnyo runcing tu, Isa, penanyo tajam, banderanyo sadang tagak. Bandera jo nyo garang tu yo tagak pulo nyo. Eh, aku jadi tagak, tagak. Yo, banyak tagak, tagak, bandera, bandera, tagak. La ilaha illallah, Tuhan. Jadi. Ku galak eh, dong. Eh, Bapak. Oi. Eh, baitu mah, Pak. Baa? Ah, baiak dek tante bagai, eh. Ah, lai ka batarimo ambo jadi minantu, Bapak. Iyo, karajo lah dahulu. Ha, carilah padok dulu, bako baru minantu dipasabuikkan. Alah, jaleh. Iyo, ha, karajo ambo ko, Pak. Alah. Kapandaian indak ado je indak lah. Karajo pikek je tiap hari dah. Ah, balun ka dapeknyo, Pak, dah. Ah, baa nan rancak dah ko, Pak. Ha? Ha? Malapau lu tagak. Eh, balapau, alun ado pangalaman lai, Pak. Lai namuah. Itu nan paralu, nan pasuang tu nan tanyokan lai namuah. Eh, iyo, awak mamasak bagai dah, indak pandai doh, Pak. Manatiang sagalo macam, ah, itu nan indak bona, Pak. Eh, itu kilang di mano nak den. Ambo tu lah bisa. Eh, bisa, Pak. Ah, tapi indak mangarati rambu-rambu kan. Oh, rambu tu mudahnyo tu. Kalau basuo jo lampu merah, di simpang ampek, nah, usah ditampuah jalan luruih, tapi buliah bajalan serong ka kida. Kan murah tu. Iyo. Eh, itu kalau basobok jo lampu merah je. Ah, jadi? Ah, kok lah hijau dah ko? Kan buliah jalan taruihnyo. Eh, buliah jalan taruih. Buliah jalan luruih, cuman jalan kida tetap ndak dilarang. Nah. Oh, Pak. Ha. Ah, kalau kok basuo pulo jo letter, anu, jo letter S, apa? Oh, sosoh taruih. Oh. Pendeknyo carito baranti ndak ado. Sampai habih minyak, bajalan taruih. Nah, itu. Iyo, iyo. Lah jaleh diang. Lah, lah, kan ndak payah tu mancari rambu-rambu sagalo macam tu. Ha, ha. Ha. Oh, Pak, eh. Ha. Ha, umpamo kok iyo ambo ka balapau, Pak, eh. Apo caro? Lai taraguak tu diang namonyo. Ha, baraja dulu. Oh, baraja. Jadi anak buah agak satahun. Ha, ha. Lah. Iyo. Tapi ko lamo-lamo, kalau lah pandai mambukak surang. Iyo. Oh, lah ka sansai piaknyo, ka dibawo di lapau awak ka? Iyo, beko pulo tadi, kok di lapau-lapau sia, nan jaleh kini ko kan balapau dulu, diaja ko. Indak bisa jo, indak bisa. Ai, ko dinyo, indak bakaruncingan, indak bisa. Pendeknyo indak bisa. Awak kali aku mah. Anggota lah banyak mah jo. Lapau sagadang kotak api-api ko, ka basasak di sinan. Iyo. Indak bisa, indak bisa, pendeknyo indak bisa jo. Danga kalau dulu kecek den, den gariniak kan pajak. Gariniak jo. Tahu den kau ko. Gariniak, gariniak. Indak bisa, indak bisa, indak bisa jo, indak bisa. Indak, indak. Lah bacokak dah dari awak. Iyo, iyo. Ulah, ya, ya. Ambiak opak, ente, apo ini ambo ente? Ah, tak kamang tu. Iyo, Pak, Pak. Kami langkang janangko, yo, ko nyo, Wan. Ndak diam. Salah. Takut. Ayo, bujuak-bujuak kan, Jo? Bini dia. Awak, yo, indak dah, awak dah. Dah habis awak aja tu, nya. Dah lantih kan, sopan. Bini dia nangko ko tamakan di lidah murai tu, nyo, sesuai. Jadi, itulah lah, mesti rapi, ya. Kita mari ko bona, ayo, poi dah, Pak. Poi lah, dah, lai. Alah, mujua bana Tuan Marun lai kamari. Sabananyo ambo lah lamo nak manamui Tuan ka Bukittinggi untuak mamparetongkan si Santi ko, ah. Yo sisah bagai. Tapi, maklumlah awak balapau ko, indak nan baputiak doh wakatu. Indak talakik ka mahkamah doh pun. Ambo pun caro itu, Rajo Angek. Iyo. Tapi, ibaraik bangkalai alun sudah. Ndak sanang diam ambo dibueknyo. Baa lah saburok ko bana nasib kamanakan ambo si Santi. Ayam sikua musang lah banyak, raso ka lapeh dari tangan. Jadi, buek samantaro. Buek samantaro wakatu. Bah. Bialah nan jadi Bukittinggi dulu. Pendeknyo, lah mambaraik Tuan jo kakak sajo anak ambo tu. Tantu iyo. Kama nyo ka pai kalau ndak ka mamaknyo? Iyo. Sabananyo ambo ko bak makan buah si malakamo, Rajo Angek. Kalau dipaturuikkan ati paneh, iyo, namuah rasonyo ambo pai marambah urang sumando cilako tu ka Solok. Tapi mamikiakan akibaik dunsanak ka Balando pulo. Batua. Suruik pulo pangana ambo kasudahannyo. Iyolah. Oh, Mak. Kecek si Santi, ayah tiri tu bujang badangkang bana. Iyo tu, Tuan. Ah, sabananyo bukan bujang. Tapi, memang paja tu matah bana baru, kalau dibandiangkan jo amak si Santi. Oh, ndak sabandiang, yo. Ayo, paliang tinggi baumua 30 tahun lah. 30 tahun, kadang dapek. Iyo. Antah itu jo, mukasuiknyo tahu awak. Ha? Induaknyo diambiak ka jambatan, anaknyo ka disembanyo. Parah. Itulah laki-laki dan tahu aba, samo jo kambiang. Eh, di awak kini macam nangko sajo, jan manuduah-nuduah urang laki-laki sadonyo. Yo, samo urang bisa. Iyo, Rajo Angek. Ha, itu tasingguang tu kami. Ko masak sarumpun disabik, masak satangkai dituai. Ha, mukasuiknyo macam nangko. Samo-samo kito bandakan sajo, sok si Santi ko, Marun. Baa nan ka rancak, baa nan ka elok, andaknyo. Lah, itu agak dikuah ko, aku kurang siap barangkali ko. Ah, ambo ko lah banyak bangin-angin. Iyo, dah lah, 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 sagalo pasak lah lungga barangkali, mah lah tuo. Lah tuo. Iyo, andaknyo Marun lah. Nan dagok jan tangga. Ha? Aratinyo, nan urang sumando, andaknyo jan sampai taganggu pulo nyo jo dunsanak awak, eh. Tapi nan manjulai dijujungkan. Aratinyo si Santi ko, ko baa? Ah, manuruik Rajo Angek, baa nan rancak? Eh, kalau ditanyo ka ambo, iyo, singkek sajo ka jawabnyo, nyo Marun. Ba. Yaitu kito pasuamikan capek. Ha. Ambo raso, itulah jalan nan paling aman. Utang lansai, baban talapeh, karangko tagak tasudahkan. Ha, tu pandapek ambo tu. Ah, baa pulo Tuan, nah, tu didanga tu. Ah, sasuai bana. Alai sasuai. Iyo. Nah. Bak mangayuah biduak ka ilia. Cocok bana jo pangana ambo tu. Jadi kau baa pulo, Ustaz? Cubolah kalua. Oh, kami urang padusi ko baa jo, manuruik jo ni. Kalau sadonyo kito lah sapakaik, iyo, baru dicari urangnyo. Iyo, iyo, iyo. Ah, sia kiro-kiro nan ka diambiak jadi minantu ko? Iyo. Sia? Tunggu dulu. Sabananyo, Lah, ibarat tabang nan lah baganek juo ko. Ha? Mukasuiknyo lah taansua jo karajo ko. Iyo, iyo. Ha. Kan anak Payokumbuah tu lah lamo bakatawan jo si Santi. Tapi, indak, indak. Iyo, tunggu dulu. Paja tu, oh, paja tu indak. Ambo pun indak setuju doh, Mak. Urang ka dicari untuak minantu ko urang nan gadang suok. Ndai, balain-lain dipuga sadinyo, yang gadang suok mangapo iko? Ndak balain-lain doh, Jo. Satiok urang gadang suok ko palitak. Kalau palitak? Kalau palitak, tando-tando mancari bareh. Iko indak, karajo bapikek, lah mati diagak-agak je mamandang kapedahan. Iyo, iyo, iyo. Ah, buruang-buruang yang di bawah lah payah je maangguak-angguak buruang yang lia. Antah bilo ka turun, eh. Ah, itu iyo tu. Sapandapek ambo jo si Sah. Iyo. Paja tu ndak dapek diasuang tu doh. Iyo. Samo jo manggili itiak batino. Kok talen manga mangecek. Sandiang sarawa lai tajam, tapi saku indak barisi. Ka tu. Tapi cito-citonyo kan lai gadang. Hai, Cak Inam jadi pajabat, kan? Kalau kito nak mancari nan gadang juo, di ambo ndak gadang suok nan paralu doh. Apo tu? Indak pulo gadang cito-cito, tapi gadang sarawa. Gadang sarawa. Katuju. Gadang sarawa? Sarawa gadang. Bukan. Kalau sarawa gadang, tantu sakuihnyo gadang pulo. Oh, baitu. Sakuih gadang mangandak isi, rajin mancari pitih. Ha, itu mukasuik ambo. Nan tujuan ambo, ya, janganlah, baganti-ganti lah ngecek. Ayo. Nan tujuan ambo macam nangko. Iyo. Karano paja tu nampak-nampaknyo lai batakah. Ha, lai agak bungkuak kayu ka bajak ko, eh. Ah, kito aja manggaleh sambia inyo barumah tanggo. Bialah naknyo baduo bakandurang mancarikan iduik, beko untuang-untuang nak urang ko binampek. Ha. Mukasuik ajo dipokoki manggaleh, Buton. Iyo, sakadar tanago awak. Ha, Hei lah, bini rancak dapek, rumah basurkan, pokok diagiah, ah, baitu mukasuik ajo. Antu ka dianyo. Alah, alah. Ka tunggangkan nasi juo nyo. Ah, lamak bana jadi laki-laki kalau baitu, Bajo. Hei, bamulonyo tu payah awak, Isa. Picayolah kau. Indak bisa. Mangko indak bisa, baa? Pendeknyo indak bisa. Hei, indak bisa. Sabananyo, sabananyo niaik Rajo Angek tu iyo rancak. Ha, rancak. Rancak. Kamadian pitih piak, alun jo. Eh, danga dulu, oh, Usah. Tapi ayam nan ka ditaruhi bukan potongan ayam nagari tu. Iyo. Nanti-nanti no manyasa kito. Umpan abih ikan tak dapek. Ayo. Picayolah ka ambo. Sio-sio Rajo Angek. Ah, sabana tu, Mamak. Iyo, danga kalau di kau, eh. Kalau macam tu, iyo malah, kalah malah den. Ha. Duo lawan satu tu, iyo, tasapik den. Ah, kini sia tu nan nampak, kalau indak jo paja nan tu sia tu. Ah, cubolah didanga pulo usul baru. Buliah dipatimbangkan basamo-samo sia. Cubolah, di Maruhun sia. Dah. Alah, yo. Di kau bae kah? Untuak mambutun sajo. Cubolah kaluakan tadi, cirupak tigo bana kau. Sia nan nampak? Bisa? Sia nan nampak, Bajo? Ah, awak batanyo, batanyo pulo. Ba. Iyo, ndak nampak doh. Di Maruhun ndak nampak doh. Ndak ado, Mak. Di Kaisar ndak ado doh. Mandanga lah. Ah, mandanga ka mandanga, sitari. Iko lah nak nan ambo katangahkan lah. Ah, rancak. Usul ko. Rancak, rancak. Sia urangnyo? Nak mandanga pulo kami. Tadilah. Adopun ambo ado bakamanakan bujang surang. Kini inyo mambukak jaik di Batam. Mudah-mudahan lai sadang tagak tali inyo kini tu. Nah, sakironyo tapuang lai raso ka jadi pinyaram, nak ambo mupakati ka kampuang jo urang gaeknyo. Sudah itu, ambo taruih ka Batam, mampakati urusan angko. Ha, baa nyo kok mancam nantun? Si Pendi jo? Bukan. Abangnyo, si Ramli nan bacakak jo si Kamal tempo hari. Lai-lai takana kau, anak ko nan marasai. Oh, iyo, kok itu sasuai bana awak je, eh. Nah, jadi kalau, panti tu, mah. Kalau istilah itu. Samo-samo tinggi sumampai, eh. Ah, iyo. Rancak tu, ambo sasuai je. Iyo, wak jangguik pulang ka dagu, wak. Kamanakan baa jo Rajo Angek? Oh, kamanakan kanduang dak baanduak-anduak, kontan. Cocok, Tuan, picayo je lah, Tuan, ambo. Antilah, antilah. Jadi, Tuan Maruhun ndak satuju jo? Ndak, ndak. Alasan ndak satuju tu apo? Pendeknyo, tak usahlah. Cari sajo nan lain. Rancaklah tu, Tuan. Tali nan kandua dipatagang baliak, Tuan. Pabialah nak kanduanyo. Eh, tunggu lo. Tuan Maruhun lah tahu jo kamanakan ambo tu? Alun. Iyo kan, iyo tu. Kalau alun tahu, apo nan manjadi matan bana di Tuan? Kalau alun tahu, apo nan manjadi matan bana di Tuan kini, mangko manggeleng panjang sajo, bah? Daripado jo kamanakan Rajo Angek, labiah satuju ambo manarimo anak Payokumbuah nan binguang tu. Eh, baujuang kecek tu, Tuan. Hah? Kok baujuang, kok batapi, nan jaleh ambo ndak sasuai. Karano kamanakan Rajo Angek? Asinan tibo ni. A baa bana jo diri den? Bah, tolong jawab. Ndak paralu dijawab. Paralu dijawab, bah. Wai, wai, mangai. Aleh den. Nah, jadi jago-jago, ula-ula lalok. Alah tu, alah tu. Ha. Indak bakareh-kareh doh. Cuman den paralu kini ko mangatahui. Ha? Baa mangko mancanantuan bana jo kamanakan den, nan salah inyo, karano badandam jo Rajo Angek. Cubo ingin panjalasan saketek. Ah, kini ko rapek atau manga? Iyo, rapek. Rapek kaluarga. Iko nan rapek. Biasonyo urang rapek, Rajo Angek, mancari parsatujuan. Itu bana nan cari. Tapi, kalau mamasokan kandak surang, itu bukan musawarah namonyo tu. Kini ambo dak satuju, abih urusan. Urusan alun abih di sinan sajo. Alun abih urusan. Tu, kini ambo dak satuju, abih urusan. Urusan alun abih di sinan sajo. Alun abih urusan. Tu manga tu namonyo? Mamaso ambo supayo manarimo? Iko bukan urusan mamaso. Dan siapo sajo buliah indak sapandapek, siapo sajo buliah indak sasuai, Tuan barhak manulak kamanakan ambo. Tulaklah. Tapi, kecek usah maikua etek jantan. Ha, itu nan mintaknyo. Hah? Oh, lah jarang bakabiah jo Rajo Angek karano dunsanak sinan den tinggakan. Silakan sajo. Silakan. Cuma tolong ingek sabab musabab mangko sampai amak si Santi ambo tinggakan baa. Salah sia? Ndak dahulu. Maruhun dahulu mananagakan mambawa ka marantau. Iyolah. Nan lah balipek tu tak guno dikambang baliak, Rajo Angek. Nan nyato kini, ambo ndak satuju manjodohkan anak jo kamanakan Rajo Angek. Sababnyo baa? Ambo kuatir. Sakironyo bagian anak-anak ko singkek, tantu putuih si Santi beko babako, itu sajo. Ayo, itu bana nan ambo mintak dari cako, Maruhun. Kan lah duduak bola namonyo tu, kok lah itu alasan, ha? Kok mamanjek lah basarik tu namonyo, kok mancancang lah balandasan. Takuik si Santi ndak ka babako, kok nyampan singkek hubungannyo kan macam nantun. Iyo. Nah, iko indak. Ha, satasabuik kamanakan Rajo, antilah ndak katuju den. Apo bana diri ambo ko? Urang asa pamaliang, parampok. Oh. Ha, tu pamaliang awak mangecek saketek. Kok takiluah ambo cako, Rajo Angek. Dibari maoh lah malah dek Rajo Angek. Kan lai ndak lupo sian Rajo Angek, ndak? Ah, iyo, sabananyo bukan mukasuik ambo baitu. Ah, sudahlah, sudah, sudah. Sudah. Oh, Pak. Di ambo nan paralu jaleh. Kini lah jaleh. Ah, tutup buku. Alah. Tuan kan alah tahu juo, sipaik ambo ko dari dulu kan macam nantun. Rajo Angek sajak di rimbo, Rajo Angek juo sampai kini. Ah, jan tapancing-pancing tu andaknyo. Awak ko lah batuo-tuo, Maruhun. Nah, lupokanlah maso nan lamo, jan pado babali mampek tu ko. Jadilah kalau baitu. Ah, jawek salam ambo. Oh, maaf. Ah, jadi, maaf. Ndak buliah nyo nama tu. Ah, samo-samo. Ah, samo. Ambo bali maaf pulo. Iyo, iyo. Alhamdulillah. Eh, tapi kau mandangakan, yo, Sah? Sadang takuik pihak cako, Jong. Syukur lai, ditakana awak lah batuo-tuo. Tadi tu deh, gacah pihak mandangakan, raso-raso ka bacabiak. Ai, indak, Sah. Ambo kan lah tahu bana sia baliau ko. Ah, kini baitulah. Lah. Iyo, baitulah kini. Nak balayia manantang pulau. Iyo, iyo. Namuah ajo lah rapek kito ko ditaruihkan. Sampai ado kapasatujuan. Kan satuju tu anaknyo. Ah, iyo, itu satuju. Ah, satuju. Itu mukasuik awak. Iyo, satuju. Iko kan maminta-minta kecek tu, ado sudah itu kalau. Iyo, beko lah dulu. Dek bapaniah-paniahan cako, yo. Ah, iyo, satuju. Ayo, piak masuak lah, cek. Ah, masuak lah, masuak lah kau. Paretongan tantang si Wan lah tamat. Lah. Kaji tantang si Ramli lah tamaik. Alah. Kini ambo ado usul baru. Sia tu, Sah? Katangahkanlah. Urangnyo ndak jauah lenggang dari katiak doh. Anak ambo. Hah? Lai ado kau baranak bujang, Sah? Nan tadi, Mak. Nan basalam jo Tumangguang tadi, nan jalan tigo. Kan anak ambo tu, si Buyuang si Upiak Sinan, jarek samato bundo kanduang. Putuih ndak ado ka ulehnyo, Rajo. Oh, nan kuniang ketek cako. Oh, ndak kuniang ketek doh, Mak. Gadang badannyo tu, Mak. Tapi dek Tuan nan nampak sadang duduak, ayo agak ketek, rupo. Oh, barubah-rubah bantuaknyo, Mak, yo. Sia ayahnyo tu? Eh, lai urang kampuang awak juo. Kini awak di Medan. Baa gati? Ah, di ambo satuju. Antah di Rajo Angek. Baa pandapek Ajo? Ndak. Apo salah yo anak ambo? Anak ko ndak basalah, tapi diri ndak katuju. Rupo awak baleh dandam ni, Jo. Nah. Ha, kamanakan, karano kamanakannyo ditulak. Bukan, anak urang tulak e pulo. Indak macam nantu, Lesa. Ha. Tantu dendam. Apo nan bukan baitu? Apo? Eh, ndak tu. Sahinggonyo diri ndak katuju anak kau. Iyo, jaleh dikit, bah. Tantu baliau ko punyo alasan pulo, Sah. Cubo kito danga. Inyo nan dinyo, suko inyo ka dicucuak ko. Cubo, cubo, cubo. Apo alasan Ajo? Alasan ambo? Yo. Si Kamal tu jo si Wan anak Payakumbuah tempo ari tu satali tigo urang bak baruak batuka jo cigak, sinan juo gandang babunyi lai jaleh. Ajo main Jo. Eh, apo karajo anak kau tu, Sah? Lapeh sikola, alun basambuang. Manganggur panjang, alun basambuang, yo apo lo? Kok ka manganggur, kan ndak manyoso ajo doh. Ndak tu. Kiriman ayah, yo, taruih tigo ari ni tanah. Karajo nan ditanyokan urang, bukan soal pitih, nyo ko lah bamurai pulo. Kok indak ka ditarimo, indak baa doh, Jo. Oh, iyo. Ambo kan cuma mausulkan, banyak urang nan mintak anak ambo tu, Jo. Asa dari yang sah, payah tu gadang ni kalau dari urang. Mamaknyo mintak tu ka manarimo pulo lai. Untuak apo dia ka di kami di sisi urang? Macam nan tak laku pulo anak awak tu, eh. Diganji, eh. Tapi awak rapek. Rapek ka sunduang. Eh. Ambek, Cah. Alasan Rajo Angek karano paja tu manganggur. Iyo itu, karano manganggur. Ah, kan ndak ka lapeh baban dari kapalo tu beko. Si Wan manganggur, si Kamal manganggur. Ayo, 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 ayo. Ah, lain pandapek kito. Nah, bang, lain. Di ambo namonyo, Ha. basi baiak diringgik-i, pangabek padi jo daun. Nan ka payah ambo juo. Tak usahlah, Tuan. Ambo cabuik usul ambo tadi. Batal, batal. Tunggu dulu, Sah. Alun sinan tibonyo tu lai. Kalau manyabuik soal payah jo baban, baa mangko Rajo Angek namuah mamokok-i anak Payokumbuah tempo ari? Ah, kan itu ado, Jo. Daripado mambela urang, rancak anak awak sandiri nan kito bela. Inyo tu labiah sayang ka urang dari ka anak ambo doh, Tuan. Bukan. Jaleh kan cuma anak tiri. Bukan baitu, Sa. Apo juo nan bukan baitu, Jo? Ah, batanyo lah saketek. Ah, ka jo tanyoan. Sakironyo, ha, si Kamal jo si Santi ko dipajadikan, lai indak ka barubah anak di kau, Sa? Lai, Jo. Lai ka samo mambela anak kito isuak? Lai, Jo. Kok batingkah-tingkah anak urang isuak, lai ka kau patagak anak kau? Lai, Jo. Lai, lai, eh, katonyo. Baa nak ka lai pulo, lai baa nak ka tagak pulo, eh, tagak lah, Jo. Eh, baa apo lah, Jo, ko? Baa nak ka tagak piak lah. Eh, kan alah Rajo Angek sasuai namonyo tu. Ya, alah, alah sasuai namonyo tu, alah. Ah. Kalau lah macam nantun, tapi kalau bapaik-paik tu sisa namonyo lah. Baa indak paik, Jo. Eh, paik. Eh, paik. Ah, jadilah. Ambo tarimo. Alhamdulillah, syukur. Ah, kini macam nan tulis ah. Apo lo, Jo? Pailah kau jalang mamak si Kamal ka kampuang barisuak. Alah. Jadi? Kabakan asia mupakat awak ko. Kok lai disasuai mereka itu, beko dijalang malah manuruik adat nan balaku di nagari. Kito kabek lai jo paretongan. Tapi lai ka namuah si Santi jo anak ambo tu ko? Eh, itu urusan ambo lah tu. Kamanakan saparentah mamak. Apo lai nyo lah bagalinti bana jo si Wan. Eh, gampang. Ndak usah kau rusuahkan soal tu. Ndak talok di ambo mamujuak caro baiak-baiak. Yo. Patuik diubek-i, kito carikan dukunan santiang palaraknyo jo paja tu. Ah, tu ah. Alah, iyo. Di kampuang ambo lai dukun nan santiang mamisahkan urang sarupo tu. Lah takana dek ambo tu. Eh, alun ka mangok kalua badan bana lai kito, Sah. Baa itu, Tuan? Ih, Rajo Angek apo dah dindak, malaikat mauik tapai danau tu. Indak, indak, indak ado lai, indak ado lai lah, lah banyak in sudah. Nan basimpan-simpan dek sari nan ketek-ketek tu. Sungguah-sungguah indak ado lai. Awak lah, itu indak, indak. Karaknyo kan lai tingga juo. Alah, lah takana ajo dia marun lamo. Ah, ka indak. Ah, jadi baitulah. Tuan Marun, Sah. Sakumbali si Sah dari kampuang, beko. Ah, kito lanjuikkan musyawarah awak ko. Jadi? Ah, langkah-langkah apo nan patuik kito tampuah, urusan nan patuik kito awai. Ah, kini sampai di siko dulu, kito makan dulu. Ah, iyo. Ah, ayo, nasi lah dingin. Nasi, alah, nasi lah dingin. Ah, ulang, ulang, ulang. Tak lah. Makan lah. Makan lah, makan lah, Tuan. Masak cako lah, ya. Iyo, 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 iyo. den jo abak den lah barundiang-rundiang. Samo mamak den bagai. Iyo. Tu barundiang ni, ka pajodohan ni si Kamal tu. Jo sia? Jo si Kamal? Iyo, si Kamal anak etek den tu. Oh, indak. Bini abak den, amak tiri den tu. Iyo, iyo. Den ndak tuju den, iyo, dah capek lah rawan kawin lah den lai. Capek lah lamar den, capek lai. Den pado kawin jo si Kamal tu, bialah den nak balaki. Eh, yang tiontok lah tu, jan nangih je. Nyo tak isak je. Nak ragu lah kau. Kecil ndak tuju den. Iyo, tontok lah. Ndak tantu den kena sabuk lah. Ha, tontok lu. Sabuk lah sabuk, mato den lah tobak den nyo weekend. Eh, yo, kini baitu, Mantiang. Nan pontiang, nan pokok, eh. Santi kali ndak ka bakisah togak, eh. Ha, kok pangona atau pikiran mulai, kali ndak ka barubah, eh. Kalau lah barubah pikiran, ndak suah den jo uda tu. Diantakan lah den dek abak den ka gaduak tu nak. Eh, indak ka gaduak, indak ka ken doh. Mukasuik uda, Santi kan lai totop juo jo pado pandirian. Kan iyo lai indak namuah dijodohkan jo sanak tiri ayah Santi. Indak, den, den, ndak tuju den paja tu, den, untuak apo den, den paja kuruih kariang tu? Bapinis madonyo cakuang pucek. Alah, alah. Indak sagagau daun tu, jajok den mancaliaknyo. Tapi den takuik ka diubek dek Mak Dang supayo tapisah dari uda. Ka diubek? Ka mancari dukun hebat. Oh, ka mancari dukun nyo? Yo. Oh, alah, alah, ko lah bedo. Ah, tapi baitu, Nti, ah. Ha? Kalau pakaro dukun ka dukun, ha? Ah, tanang ajo lah, Nti. Alun ka mangok kalua badan uda Santi ko lai. Ha? Ah, kuah, ha, kuah. Apo ciek lai ko? Apo ko? Ha, ko nyo barangnyo dia. Ah, mudah-mudahan Santi indak katolok dek adiak dah. Apo isinyo ko? Isinyo? Eh, ko nak ajo lah. Ha, tangka ko tangka nan sajadi ko. Tangka urang alu lai, tangka urang kasa, tangka sajundai, anam pokok lah ongkok dalam nanti. Pakai lah. Itu yang paralu dah. Bukan jimek-jimek macam iko. Heh. Tak ado den ko. Iyo, untuak apo piti? Ye, untuak apo piti je nyo pulo? Untuak ongkir ka Jawa, kito lari se lah ka Jakarta. Ado famili den manggaleh di sinan, manggaleh karpet di Tanah Abang. Di Tanah Abang. Di sinan beko kito cari kali, angku kali kito cari di situ. Nan ka manikahkan di bawah tangan. Piti nan paralu dah, piti. Iyo, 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 iyo. Capek lah, cari lah, den cari lah kan. Jadi, jadi, jadi. Tahu den. Jadi, jadi. Ah, jadi malah. Ah, tapi baitu Nti ah. Wah, eh. Basoba je Santi sangenek, eh. Eh, soba leh. Iyo. Isuak soba ka soba, sa, iyo. Eh, Nti, uda jua balang kekek uda lu. Lai ka laku balang uda tu teh. Eh, jan salah-salah, Nti. Sumbari ah, ha? Alah diogo dek mak mintuo urang Sungai Angek tu 60 ribu piah. Ah, jan salah. Nti tahu. Ndak cukuik tu doh, dah. Ha, tu baliak. Balang kurang persiapan awak tu 300 ribu. Oh, banyak. Eh, kok barani labiah? Eh, murah kan, eh? Ha? Kok indak cukuik biko, Nti? Ha, lari ajo awak ka Lubuak Basuang. Di situ ado koco palangkin uda samo sakolah sisuak. Ha, kito solang pitinyo. Aman doh, Nti. Ha, apo pulo nan ka sarik? Ha. Kalau indak tu, ha, iyo. Rancak jo tu. Ha, iyo, ha, itu lah lain, Jadi, den jua lo barang den tu, ah. Ha. Sabarek limo ame ko. Pendeknyo, kalau bapitih di tangan, yo, mudah buek rencana ko. Oh, iyo. Ah, oh, iyo lah, lah, paham dah, Nti. Ah. Alah. Ah, itu nah. Ah, tu indak ka bagogeh bana dia. Tu indak ka baguluk deh. Tu indak ka bagogeh nanti dia ka kini deh. Ah. Pitinyo, piti nan cari. Piti tu. Ah, sagonyek lai ado piti ni. 500 ribu piah. Ha, dari ma piti ado dapek tu? Piti tu? Yo. Eh, piti tu gadaian sawah pusoko Mak Jiran den. Nah, inyo lah setuju nyo. Tingga mancari urang ka mambali ajo lai. Ah, nan pokoknyo aman jo lah nanti. Ha, cari. Tenang lah. Ha, kalau itu ado aka dah. Ha, ado. Ha. Nampak jo Mak Dang den agak mato duitan saketek. Uda agiah lah jo piti 500 ribu tu ka baliau. Supayo bisa ka dibatakannyo urusan si Kamal tu, disogok jak urang kini dah. Iyo, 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 topik bana ari. Ha, kalau ndak tarimo, baa ka? Ha. Kau minta ambiak kau ongkoi kawin lari, gitu yo. Alah, andi, kalau saroman tu bana sabananyo sayuak dalam ati urang kini, wah. Deh, deh, den dongkuang lah dado ko rancak. Ha? Yo, sanang ati kini nanti. Yo, wah. Ha, yo. Den, kok iyo jadi wak kata-kata tu. Yo. Den lai ka bausaho iduiknyo. Den lai bisa manggaleh, kan. Iyo. Pokoknyo nan paralu dek den tu halal. Halal, iyo. Beh, tapi ado den basaraik, cek. Ah, saraik den. Pokoknyo laki den isuak uda wan masuak den, eh. Iyo, iyo, iyo. Tak buliah gengsi-gengsi tu. Oh, tak buliah tu? Di Kota Gadang tu. Iyo. Kalau den ingin punyo anak bagai ko. Sudah kawin den anak den lucu-lucu, pastilah. Iyo. Den tuju den, den kalau laki-laki si ini, kalau perempuan, sia namonyo? Iyo. Kalau laki-laki si Dino lah namonyo lah. Jadi, jadi. Kalau padusi si Dini. Iyolah, sabananyo cantik, yo, jadi. Iyo. Jadi, inti, minta tu. Tuju dek Dawan, amanah, wan. Laki-laki si Dino, Iyo. Si Dini. Den itu nan tuju dek den namo. Miliak namo urang moderen, stek. Iyo, jadi, jadi. Ah, pulo. Ini awak ka Jakarta deh, dah. Kini lah capek lah cari aka lah, dah. Jadi, jadi. Aman dah, tanang lah. Lalu dia nanti, bila tanang lah, hati dia mananti, kata. Basaba, mo. Jadi, ha. Dah lah, tapi jan lamo-lamo, dah. Eh, indak lamo lambek jan, indak ka lamo. Barakaik doa kito basamo, Jo. Ha. Mudah-mudahan niaik baiak kito tu lai disetujuinyo dek niniak mamak ambo di kampuang. Alhamdulillah. Bilo baliau bisa manunggu kadatangan kami? Bilo je, saraiknyo 4 ari ka sabalun datang, akirin kaba kian. Supayo bisa pulo langkok urang nanti. Bilo nan rancak kito bai, Rajo Angek? Ya, kalau di den sumbarang sajo. Pakan muko jadi, barisuak jadi, pabilo sajolah. Ndak baa doh. Nan pangka usah ari Akaik. Manga pulo tu ka mancin nantun kok ndak buliah ari Akaik? Itu acara baburu. Oh, la ilaha illallah. Kok dapek ari Kamih, atau ari Jumaik lah. Iyo. Pendeknyo asa jan ari Minggu. Ah, sudah tu, paralu juo ambo sampaikan, kuah. Yaitu manuruik kaputusan kami di kampuang, kuah. Ah, si Kamal ko iyo musti bajapuik. Dijapuik dari Pariaman ka Solok? Kok ka Solok, kok ka Bukittinggi atau ka Padang, tasarah. Nan pokok dijapuik. Buliah. Jo Honda, Cang. Aman tu, usahkan jo Honda. Jo teksi kito japuik. Ah, macam nangko, Tuan Murud. Barangkali nan dimukasuik manjapuik ko, manjapuik sacaro adat. Iyo tu, Tisah? Iyo, japuik adat. Ah, baitu iyo. Caro kami di Piaman. Iyo, iyo, iyo. Oh, baitu. Kalau ndak dipanuhi, baa? Tantu marapulai ndak talok. Kalau kami ndak namuah manjapuik jo Honda? Oh, urang baralek. Ah, bialah urang. Ha, batele namonyo tu. Ndak batele-tele doh, Sah. Si Kamal ko bagindo ko, Tuan. Kok bagindo, kok Raden, kok Tan Sri, tasarah. Oh, iyolah. Curito japuik jo Honda ndak ado. Nah, itu. Kok japuik jo si Dialang kok dipanuhi. Ha, ndak ka manyuluak dapek cikarau tu, ndak ado surek eh. Nah. Kalau si Kamal cikarau, si Santi kumpat. Oh, walah, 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 walah. Iyo ka samo-samo baluluak kito. Bia. Isi pulo adaik kami, itu baru di tangah tulang pungguang. Eh, iko bategang-tegang nampaknyo ko, ndak amuah salasai ko doh kalau macam nangko. Tuan Murud, manangko lah nan elok, alah. Baa? Adopun kabasaran naiaknyo urang sumando bagi kito tanah Minangkabau ko, tantu iyo dijapuik. Iyo, mangarati bana, Ai, tunggu dulu, sampai-sampai kan ambo mangecek ka ujuangnyo. Tuan tahu, kalau ragam panjaputan tu balain-lain tiok daerah. Ha? Pusako salingka kaum, adat salingka nagari. Nah, tuah di urang sabalah sinan, di urang Pariaman, kalau kamanakannyo dijapuik indak sakadar jo siriah sajo doh, tapi basaratokan jo pitih nan babilang atau marupokan barang barago sasuai jo paretongan bamulo. Ah, kito musti tunduak baa caro adat cek-cek nagari, apo nan dipakai urang di daerah sinan, macam nantun. Tuah bagi urang di Piaman, tapi cilako tibo di darek. Mukasuik Tuan mangatokan cilako itu apo? Rajo Angek kan tahu. Bah. Kalau bagi kito mangaluakan pitih untuak pihak marapulai, gunonyo palampok malu. Iyo. Apo cacek kamanakan ambo? Apo iyo lah rusak? Apo ndak suci? Eh, Rajo Angek. Memang batua iyo tu, Sah. Kau lah bateong-teong kau karajo. Di darek tu ado pulo adat nan bapakai, Sah. Nan jaleh bana ni kau. Yaitu kalau ada, dangakanlah dahulu. Kalau ado laki-laki nan manyumando dek ka satu nagari umpamonyo, iyo, macam si Kamal nangko ka Solok, itu tu ya kan, tu, ah. Ah, inyo diwajibkan mambayia dando ka nagari mamak rumahnyo, karanonyo urang lain nan masuak ka kampuang tu, macam tu lah. Ah, itu adat darek tu. Kadang-kadang sampai sikua kabau bagai, ado pulo nan banilai jo ameh. Ah, jadi, kok manantun baa? Baa, Rajo? Iyo mupakat, keh. Supayo nak jadi urusan awak ko, samo-samo mangalah lah nan elok, nan sinan suruik, nan di siko mundur pulo. Soal adat japuik-manjapuik ditiadokan sajo, baa. Atau dipakai kaduonyo. Ha, kalau indak, dijapuik malah. Tapi, isi pulo adat di darek. Kan macam nantun, kalau indak, samo-samo nak dipakai. Ha, kok indak macam nantun, indak ka sudah-sudah urusan ko samo jo main topeng karung ko. Rasonyo indak mungkin doh, Jang. Ha. Dah barago sinek je anak ambo. Ha, banyak pokok manggadang nan sampai manjadi urang mah, Jo. Ya, ya. Urang anak gadih bapokok pulo, samo sajo. Ndak jadi bagai, ndak usah. Banyak urang nan namuah maimpiknyo jo oto bagai. Alah, alah. Ndak si Santi surang anak gadih nan di nagari ko doh. Ha, lah, gadang lah dek bana awak tu namonyo. Eh, cenang ko lah. Ka payah ko. Baa nak ka payah, sakik tu piak danga. Eh, cani ko. Kalau ka payah piak ka kampuang. Eh, sah, dangakan laki ko mangecek dulu. Soal biaya panjamputan manuruik adat Pariaman, iyo, itu, ah, itu urusan ambo lah tu. Ah, nak jaleh ko di Marun, tu urusan ambo. Pendeknyo Marun jan demikian soal pitih. Itu rang gaeknyo nan ka mausahokan pitih. Pihak si Santi ndak usah mamikiakan. Mukasuik ambo tu urang-urang mamaknyo atau pamilinyo, itu urusan kami lah tu. Abanyo di Marun tu. Rajo Angek. Oh. Iko bukan masalah sia nan mangaluakan pitih. Ambo pun bapitih. Ya. Ambo mampu mambalikan Honda ciek duo tigo, mambali Bentley, mambali Bugatti. Ambo sanggup. Oh, pom. Tapi arago diri Angku Rajo Angek. Kalau ka banamo manjapuik jo arato, maoh sajo, sabaleh jo kapalo. Sasen dipatujuah, haram ambo mambayia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, manga pulo ang datang kamari ko, ah? Ko manga pulo ko yo? Iko urang sadang barundiang, tibo. Tenang sajo lah. Eh, manga ang kamari? Oi, Keluarkan lah. Eh, iko nang, apa? Iko nang bau. Ah, itu, Bapak. Ah, bah. Ah, kami datang ka iko, ah. Iyo nak mukasuik mintak dipatunang, ah, Bapak. Lah, batua lah. Urang sadang baretong. Eh, alah. Eh, iko je. Iko masalah si Kamal. Pulang, pulang sajo urang ko. Eh, iko pulang, Bapak. Nyak lain mau pitih, nyak lain. Iyo, urang ko sadang baretong ko, jan iko, jan patunangan kan iko, ko nak mancari angko ko ndak ado, yo, tunangan itu. Atau angko pulang sajo lai. Macam-macam ni, taning ko nan bueknyo. Lah panek kawan mancari pitih 500 ribu. Bukan tantu dia kena 500 ribu. Kalau kau memang ingin mempandai, pendeknyo ndak ado tu. Iko pitih ago, pitih ago. Apa usah pitih? Ambiaklah pitih ko. Ambiak pepek. Pai dari siko. Allah, iyolah bodoh. Macam-macam sajo perangai. Awak sadang susah. Jan itu, eh. Iyo, itu dah itu, ah. Kami kena kira. Eh, Allah, manga ko, manga lah ko, la ilaha illallah. Ah, iyo dak pandai, dak tantu di dalam ko. Sudah, sudah. Sudah. Eh, lah makan itu sajo, sagilo sudah lah, eh. Anu, kau usah. Hah, tu danga tu. Rapek kito ko rapek karo namonyo, ndak bakaruncingan. Ambo ambiak kaputusan musawarah bubar. Ingan nangko sajo dulu, pabilo-pabilonyo kito sambung beko. Adi. Demikianlah tadi, saudara pendengar, Balairung Group Jakarta telah membawakan sebuah cerita humor berjudul Kumaru Beto, hasil rangkuman dari Angku Yus Datuak Parpatiah. Insya Allah, tidak berapa lama lagi akan kami susulkan sambungannya, Kumaru Beto episode kedua, dengan isi yang lebih berbobot, lebih kocak, dan lebih tajam. Mudah-mudahan. Saudara, akan kami perkenalkan para pendukung Kumari Bedo serial pertama tadi, yaitu sebagai Santi, Santi Martin, sebagai Uwan, Syamsul Nirwan, sebagai Isah, Anisah Kardan, sebagai Marhun, Zul Arifin Mukhtar, dan sebagai Sutan Rajo Angek, Yus Datuak Parpatiah. Sekian dan terima kasih. Selamat berpisah buat sementara. Salam dari Balairung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.